Lawm aw, limtak thu ngai ni maw, kici ni. Khale tuni i laibu en ding. Khale. Hia i laibu en ding, i laibu en ding. I laibu ah laimai sawmna maw. Laimai sawmna tun. Jesu in ah singlamteh tungah hong tatkhiatna, hong hotkhiatna thei khin ta maw? Aina, i thei khin ta hia? Thei khin ta i teh mihing ei lampang pana en bangci bangin ah sang ding i hiam cih en dih ni maw? Khale, ena ah laimai sawmna i mu hia? Hotkhiatna ngah nadingin mihing in bangci ding ci. Hia lai mahmah simsuk phot dih ni leh. Topa Jesu in hong sepsak khin zo a, i mawhna hong puakkhiatsak in, i mawhna hong sawpsiangsak in, tampi tak hong sepsak khit teh, ei lam pan bang kisam ding hiam? Lai Siangtho sungah a lian mahmah hotkhiatna thu don loin i om leh suahtakna om thei ngei lo ding hi, na ci hi. Hebru a lian 2 a neu 3. Mihing lam panin thudon kul hi. Thupi takin ngaihsut ding hi. Bangci thudon ding ci. Ena, mawhnei mi hih lam kithei in. Khatna, mihing lampang panin ah bangci don ding? Mawhnei mi i hih lam kithei ding. Aina, kei mawhnei hing cih kithei photphot ding. Khale, hih a Lai Siangtho te a lai mun sim kei ni na, ahi zin simsuk pang ni leh, mawhna phawk ding kisam hi. A nihna, ka mawhna hong theisak in. Na mawhna uh phawk ding, mawhneite bek gum ding, na pumpi tungah a hoih om lo, mawhneite lakah a mawh pen hing. Paul in ah, keima pumpi tungah hoihna khat zong om lo a, mawhnei khempeuhte lak pan zong kei a mawh pen hing ci-in ah, mawhnei hih lam khatna kiphawk ding. Aina, zanin tua gen khin ta. Aina, zanin mawhna thu gen khin ta hi veng maw? Mawhnei hih lam i kithei hia? Kei mawhnei hing cih kiphawk ding maw? Aina, tua mawhna pen Adam pana i luahsuk mawhna, tua khit ciangin ah i lungsim mawhna, kampau mawhna, gamtat mawhna, aina, tua mawhnate tawh ei pen mawhnei mi hi ci. Tua mawhnei hih lam kiphawk ding khatna. Zan man khin. Nihna, bina, i mawhna kisik kikin Topa kiang zuan in ci. Lai Siangtho sungah Thuciam Lui kamsangte thuhilhna a bulpi pen, na mawhnate uh kisik kik inla Pasian kiang zuan un cih vive ahi ve maw? Tun gupkhiatna i ngah nadingin hih lam kiphawk ding hang a, mawhnate kisik in ah Topa kiang zuan ding hi. Thuciam Thakah Topa Jesu hong pai ma-in ah, sorry, Thuciam Thakah Topa Jesu i thugen masak penpen in ah, na mawhnate uh kisik kik un cih tawh hong pan. Aina, tua khit ciangin ah tuiphumpa Johan in ah, na mawhnate uh kisik un cih mah in ah thu hong gen. Tua ahih manin ah mawhna kisik kikna cih pen thu-um mite nuntakna sungah a thupi mahmah hi cih hong phawksak hi. Khaleh mawhna kisik kikna in a cih lianteng pan sim dih ni ei, laimai sawmna. Laimai sawmna i tentan laibu ah mawhna kisik kikna in khatna, mawhna le khelhnate phawk a, pulakna, kisaipihte tungah thumna ahi hi. Tapa taimangpa bangin khial ing cih thum ding hi. Khaleh tun, khaleh, hong en vo le hi laitakah, hong en vo le hi lai-ah, hong en vo le, hong en vo le hi lai-ah. Mawhna kisikkikna i cih in i mawhna i kisaipihte tungah khial ing ci-a, mawh ing ci-a thumna hi. Zani tak a i gen, tapa taimangpa pen a pa tungah mawh ahih manin, Pa aw, nangma tung le Pasian mai-ah ka khial zo hi, ci-in ah a mawhna pulak ahi na. Tua mah bangin ah en zong Pasian tungah ei khial ahih manin, Topa aw, nangma tungah khial ing ci-a pulakna maw, mawhna kisikkikna i cih pen. Tua ahih manin ah mawhna kisikkikna i neih nadingin, gentehna in ah i siate tungah i khial a leh, Sia aw, mawh ing ei, ci-a i kisaipihte tungah pulakna ahi na. Pulak peuh leng in ah i mawhna i pulak ciangin ah ei pen i mawhna hong kimaisak in ah ei pen suakta hi ta hi ve. Ahi na. Tun gupkhiatna ngahna i kitel nadingin, den a i gen upnate dente sau deuh in gen en ding maw. Hi a tomin mawhna mahmah zong kisik ding kisam hi ei guai. I mawhna mahmah zong kisik ding maw. Mawh ing cih i mawhna pen pulak a Topa kiangah kisikna kisam hi. Tua leh bang kisik ding? I pianpih mawhna pan, lungsim mawhna maw, gamtatna mawhna, sepkhiat mawhna. En i theih loh hang mawhna, Pasian deihna tawh kituak lo mawhna tampi tak i nuntakna om. Tuate mawh ing ci-in ah thum ding. Lai Siangtho sungah mawhna kiphawk in a hiang, a thum nuam lo, a kisaipihte tungah pulak nuam lo pen kuam hiam cih leh, Jesu a lehhek kua? Kua e? Judah sia ka zo. Maw, Judah sia ka zo. Tua ahih manin Jesu a lehhek pen Judah sia ka zo hi in ah, Judah sia ka zo hi in ah, bang ci hiam cih leh, Jesu pen bangzah tawh hek ci hi? Bangzah tawh? 30 tawh zuak maw. Topa Jesu pen dangka 30 tawh zuak. Tua ciangah, tua bangah zuak khak manin ah, Jesu pen kiman ahih manin, Judah sia ka zo pen kisik maw, kisik lo? Kisik maw, kisik lo? Kisik. Kisik in ah, a kisik hangah Judah sia ka zo pen kisik napi in Jesu kiangah, Jesu aw, Topa aw, nang hong zuak kha ka hih manin ka mawhna hong maisak in, ci-a aman Jesu kiangah thum maw, thum lo? Thum lo. Bangci, Judah sia ka zo kisik in ah kap ahi ve. Kisik in ah kap in, khitui luanna khempeuh pen pianthakna hi lo maw? Ahi na. A mawhna kisik in ah kap in ah, Topa aw, ci-in ah kisik hi. A hiang, a omna munah bangbang hi leh, kei pen hih banga mawhna a bawl kha ka hih teh, ci-in ah lehtat thangpaih lak in ah, amah le amah gui awk ahi ve, amah le amah kithat ahi na. Tua ahih manin Jesu kiangah va pai in va thum leh pen Jesu in a mawhna maisak ding. A hiang aman thum nuam lo a, amah le amah kisik in kap kei napi in, amah le amah gui awk lehtat ahi ve. Tua ahih manin ah Judah sia ka zo i gui awkna mun leitang pen Topa Jesu in ah, hih pa pen a nu gil sung pan piang kei leh hoih zaw ding hi. A sihna leitang mahmah in ah samsiatna ngah ta hen, ci zen hi. Tua ahih manin ah hih in bang phawksak? Thu-um mite zong Pasian mawhna i bawl a leh mawh nei mi hi hang. I bawl khak a leh zong mawh i ngei Topa, khial mah i ngei ci-in ah Topa kiangah i mawhnate pulakin thum leng Pasian in i mawhna hong maisak hi. Halleluiah. Halleluiah. A hiang na thum nop kei a leh nang pen kisik in a hiang, a tua na kisik Topa kiang na zot nop kei a leh, kisik kei napi in, khitui luang kei napi in, Pasian kiang na zot kei a leh na mawhna pen mai lo. Ahi na. Tua ahih manin pianthakna ah mawhna kisik kikna zong nakpi takin thupi hi. I mawhnate Topa aw kisik e, zan nitak a maw, Topa aw na mainuai ah mawh ing ci-a i kipulak ziahziahna tuate thupi ahi ve. Amen. Kha le, Peter pen a mawhna Topa Jesu nial kha maw, nial kha lo? Nial kha in ah, Topa Jesu va nial kha, mite Jesu a kimat ciang amah nung pan zui ahi na. A nung pan zui in ah, a nung pan a zuih ciangin ah Peter in ah, mi numei nupi hon khat tawh, nupi li le nga lakah mei-awi kha in ah, nang zong hua pa tawh ci a Jesu pen kiman ta hi cianga, hua pa tawh kipawl hi teh, na kampau danin kithei hi ci ta leh aman bang ci, kipawl keng, thei keng ci a Jesu nial ahi na. Tua ciangah mun khat a pai leuleu hi lamah nupi pawlkhat na na om leuleu, nang hua Jesu tawh kipawl teh a cih cianga Peter zuh in sei peuhpeuh hong ci lai. Aw, sei o le ing sei peuhpeuh hong ci lai maw? Jesu in na na nial leuleu maw? Oh, sorry, Peter in na na nial, Jesu na nial. Tua ahih manin Peter in Jesu pen bangzah vei nial ci ei? Thum vei. Nang bangzah vei na nial kha tam maw? I theih loh hang maw? Vei tampi tak, vei tampi tak nial kha ding ei ve. Ahi hang Peter in Jesu a nial lam pen ak hong khuan tak cianga Topa Jesu in ah ak khuan man kei thum vei nong nial ding hi a cih pen phawk lian ahih cianga a mawhna kisik lua in aman Jesu nusia lo, Jesu kiang pai hi. Halleluiah. A sih laitak nangawnin zong Peter zuh om hi mawk ahi ve a gei-ah maw? Ahi na. Tua ahih manin Peter pen ama kiang zuanin, Jesu kiang zuanin aman a mawhna pulak ahih manin ah Pentecost pawi ni-in Pasian Kha Siangtho in Peter luah in thu genin khatvei a sermon ah mi 3000 bang piangthak hi mawk ahi ve. Halleluiah. A kisikte pen Topan thupha pia hi. Amen. Tua ahih manin i kisaipih pen Pasian ahih manin Topa aw na mainuai-ah mawh i ngei ci-a i mawhna kisik a pulakna pen nakpi takin a thupi hi ci. Khaleh a nuai-ah nihna, mawhnate paisanin nusiatna, Pa kiang zuana, nung le hei kik nawn lohna ahi hi. Tun, gentehna in ah hih lai pen a min bang kici pak hi? Hih lai maw? TBA kici zaw hi lo maw? A tomin TBA maw, i lawh nop in ah. Tun hih lai pai ding pen, hih lai, hih lam a pai ding pen, tua lo hua lamah lampi bang lampi om? Ai hui e. Hei, hih lai panin ah ci a tomin a gen en ding. Hua i an nekna mun a pai ding pen maw, hih lai panin ah i an nekna mun a pai ding pen hua lam a va pai phei. Lam khial maw? Hua lam a va pai phei in ah, hua lam pek khawng a nawl khawng i tun tak ciang a, nuai kei an ne ding a pai, ka lampi totna ka khial a ci in ah, a totna mun khial ing ci a theih ciangin ah, khial ing ei, ka lampi man kei ci-in pai teitei leh, amah pen a tung thei ding maw, tung thei lo ding? Mi tampite'n hih ka zudawn pen, hih ka gamtatna pen hoih kei tak ei, hoihsa lo pipi mah in zuizui uh hi maw? Ahi na, hoihsa lo pipi mah in a zangzang uh hi. Tua ahih manin ah amau nuntakna kikhel thei tuan lo hi. Tua ahih manin hoih kei ei ci-a na kisik a leh bangci ding? Kilehhei pah dingin ah a lampi man koi lai hiam? Tua lampi tawn a kalsuanna hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin nuntakna ah mawh i ngei ci kisik tak ciang mawh kisik kik nai cih pen, aw, hih ka vanzat, hih ka nuntakna, ka gamtatna hoih kei ei ci-a na kisik, na kisik a, kisik kawmkawm a zang veve ding hi lo. Kisik in ah khawl dingin ah tua Pasian kiangah zuan ding hi mawk hi. Amen. Mi tampite pen a mawhna kisik ciangin a hiang Pa kiang zuan lo. Mawhna kisik kikna taktak pen kihei ngiat, kiheina, kisik kikna cih man kiheina. Hoih kei ei cih leh kihei pah a Pasian kiang zotna. Amen. Tua pen mawhna kisik kikna man hi ci. Kha le thumna. Thumna, mawhna panin kihei in Khrist hotkhiatna sang dinga khentatna ahi hi. Khrist pen mawhna dantatna panin hong honpa bek hi loin i nuntakna Topa a sanna zong ahi hi. Satan pen Topa a neihna panin Khrist le ama thu Topa a neihna ahi. To khelna hi a, To penna hi lo hi. Zolai siam mahmah hang ei maw? Kha le, tun hih laitakah mawhna kisikkikna khat leuleu in ah, tua ahih manin kei pen nidangin ka nuntakna ah ken Jesu phawk kha lo, ken Jesu thei kha lo, Jesu thu mang kha lo, ama deih banga gamta kha lo. Tua ahih manin tua teng nusia in ah, Jesu aw, tuni in ah nangmah hell khuk panin ah hong honkhiapa na hi hi. Keimah adingin ka honpa maw? Aina, tui kiphum cianga Jesu honpa le Topa in na sang hiam i cih pen tua hi ve maw? Jesu pen hell khuk sung panin ah kei hong honkhiapa, hong honpa dingin nangmah kong sang a, ka nuntakna ah hong makaih ding Topa to dingin ah kong teel hi ci-in ah Jesu sang dinga khentatna hi ci. Amen. Halleluiah. Hei. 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 Hih a gual nihna teng. Hei. Hei. Hei, na sia lua i ngaih mahmah i maw. Hei. Hih lam teng mong maw, hei, a mai gual teng. Hei. Hei. Hei, hei. Hei, hei. Hei, na sia lua i, halleluiah. Aw, no teng bekin hih nuam maw? Aw, no teng bek maw? Hih no teng ci phot ni. Tua khit teh hih lam maw? No teng bek maw? No teng. Hei! Hei! Na aw na ngaihsutna bang lo a. Hei! Tun hih lam a gual, mai gual teng. A mai gual teng bek maw? Hei! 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 Hei, na sia lua ei. Hale. To i cih pen Topa kici mi kiangah na i sep a leh i nasepte i cih bangbang mang. Aina. I pu i cih to maw, i lawbante, i tote, i bosste cih pen amau cih bangbang mang. Tua pen ka nuntakna Jesu pen ka Topa, ka honpa dingin nangmah umin kong sang hi. Nangmah kong teel hi cihna hi, ci ve mawhna kisikkikna taktak hi. A deihna maw? Tua ahih manin ah mawhna kisikkikna, gupkhiatna ngah kitel nadingin i mawhnate kisik cianga khat veivei khitui zong luang, aina, tua lai panin ah gupkhiatna ngah lam tua i mawhna kisikna in zong phawksak hi ci. Kha le tun upna kisikkikna nam nih pen hotkhiatna ngah nadinga kisikkikna om a, thupha ngah nadinga kisikkikna om hi, hihte pen sau vet nawn kei ni. Kha le upna maw? Upna, Lai Siangtho sungah upna kammal 270 vei kigelh hi. Pasian lam pan nasep ding teng zo khin ta a, ei lam pan upna tawh lak ding san ding ahi hi. Mosi in sumngo dalgul khai-in a ente a dam bangin singlamteh tungah Jesu Khrist sihna ei a dingin i up i san leh hotkhiatna ngah i hi hi. Upna in thu-um mite a dingin a bulpi ahi hi. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Upna in Pasian kammal, Pasian cih bangbang a um a sanna ahi hi. Tua ahih manin lungsim taktakah, i lungtangah, i kha tawh upna Pasian in deih hi. Upna i cih in khatna, mu lopi a upna hi. Nihna, upna in muanna hi. Thumna, lungsim taktak tawh Jesu sanna ahi hi. Kha le, Hebru a lian 11 a neu 1-na khat in sim pak dih vo. Hebru a lian 11 a neu 1-na. Hebru a lian 11 a neu 1-na. Hebru. Hebrew a lian 11 a neu 1. Nei. Ngai vua leh. Upna nei i cih ciangin muh theih nai lo i lam ngette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Hei. Upna nei i cih ciangin i muh nai lo i lamette ngah takpi ding cih muanna lungsim neihna hi ci. Amen. Kimu nai lo ahi na. A iang i lamette pen ngah takpi ding ci-a muanna lungsim neihna hi ci ahi ve. Mu khin leng pen up zong kul nawn lo ahi na. I muh nai lo. Tun Jesu pen um ing i cih pen, Jesu um in sang ding cih pen singlamteh tungah ama nasepna teng pen en i mit tawh mu maw, mu lo? Mu lo. Mu lo i ve i mit tawh maw? A iang Lai Siangtho in gen ahih manin tua pen en bangci kimu nai lo. Um. Tua ciangin ah tua um mite pen vantung gam tung ding hotkhiatna ngah ding hi cih pen ei tung nai lo ahi na. I tun nai loh hangin ah i lamette pen ngah takpi ding ci-a muanna lungsim neihna. Mu nai lo, tung nai lo, a iang tua pen ka ngah takpi ding hi ci-in ah muanna lungsim neihna hi ci. Amen. Tua ahih manin ah upna i cih pen tua hi maw? Kha leh upna i cih pen Lai Siangtho in ah tun hih laitakah vom hi a cih leh vom ei ci-a upna hi mawk ahi ve. Ahi na. Kang hi a cih leh kang hi ci-a um ding. Ahi na. Lai Siangtho Pasian cih bangbang pen um ding hi ngiat ahi ve. Halleluiah. Mi tawm pian deuh mah ve hang aw ka cih ahi mah ve le, no teng pen tung nai lo na hih ciang vua. Kha leh upna i cih pen i lamette, i muh nai loh i lamette ngah takpi ding cih muanna lungsim neihna hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho in ah vom hi a cih leh vom, kang hi a cih leh kang, Lai Siangtho cih bangbang um ding ahi na. Tua ahih manin mu lopi-a upna, tua ciangin ah lungmuanna, en mu nai lo a iang um i ciangah i lungmuang ahi na. Lungmuanna, tua bek hi lo in lungsim taktak tawh i kha ah Jesu upna hi ci. Kha leh upna hangin ah i ngah thuphate, upna tawh gupkhiatna kingah ci maw? Upna tawh tua Jesu hong gupkhiatna pen en sang ding ahi na. Upna tawh tu-in sang tomci khat gen, a iang sau gen ding maw tun. Upna tawh tua Jesu hong hotkhiatna pen sang ngiat ding ei a ding a maw? Ahi na. Kha leh Pasian khatna upna pen Pasian lungkimsak gamtatna hi. Tu-in sang gen khin ahih manin ah gen nawn kei ni maw? Gamtatna tawh, i hoihna tawh Pasian lungkim zo lo. I upna tawh Pasian lungkim zo bek. Amen. Gamtatna hong kal leh mihingte pen tawmvei hoih zel, tua khit ciang hoih nawn lo zel viang maw? Tu laitak bel hoih mahmah ni, hong ciah khin leng hoih nawn lo thei lai maw? Biakinn kikhop sung hoih in a den ciah pualam tung leng hoih nawn lo zel. Ahi na. Tua ahih ciangin ah gamtatna peuhmah Pasian in hong kal leh en ngah zo lo ding. Ahi na. Gupkhiatna pen en ngah zo vet lo ding gamtatna hong kal leh. Tua ahih manin i ngah zawh loh ding pen, i san zawh loh ding pen Pasian in hong thei ahih manin ah, Pasian in ah i lungsim sungah i upna hong kal hi. Amen. Mosi in ah a mite, Israel mite pen gamlakah pai in ah gul gunei tuamtuamten tu in ah a si tawh, a liam tawh, a na tawh om kei uh hi ci ahi ve. Tua bangin a om laitakin ah Pasian kiangah thu ngen. Topa aw, hih ka mite a dam nading bang cih ding ka hiam cih thu a nget a leh, Mosi in ah thu ngen. Pasian in ah ei peuhmah leng, ei deihna pen Pasian in ah tua a na teng khempeuh dam hen oh ci-in thu hong pia ziau in damsak ziau leh ut hi ve maw? A iang Pasian in damsak ziau lo hi. Bang kal hiam cih leh, mite tung panin ah upna kal a, thumanna khat kal maw? Tua in ah bang kal hiam cih leh, Dalgul na khai dinga maw, singkhuam na phut dinga tua tungah dalgul na khai ding hi. Hih dalgul a en mite in a natna uh pan dam ding hi ci hi lian ahi ve. A taktaka pen etlel tawh dam ding cih peuhmah pen khiatna om lo ahi ve maw. A kinuh cih hong bek hi le thu khat maw. Khiatna om lo hiang, damna a pia ding pen kua? Pasian. Pasian in aman ama i thukhun khat om lel. Ama cih bangbanga a kisep ciang, thu a kiman cianga a ente a dam hi lel ahi ve. Tua damna pen Pasian cih hi lel ahi ve, Pasian sungah om. Pasian in tua pen a ente cih cianga mihing lampang pana kalh khat hong nei in tua kalh pen en ding, thu mang ding hi pah lel ahi ve. Kalh en ding a cih leh en pah ding, um dingin en ding. Pawlkhat pen a lungsim khauh in en nuam vet lo hi ci ahi ve. Maw. Ei kianga dana a thumang vive hi khol lo ahi ve pawlkhat maw. Maw. Hi khol lo ahi cianga en nuam lo hi ci ahi ve. En nuam lo. En le dam ding ci ahi cianga pawlkhat pen leh ngat teitei hi ci ahi ve, leh dam nga vet se maw. En ziau le dam ding pen en nuam lo in, pawlkhat a ente pen dam pah. A en lo a, en nuam lo a, a si om hi ci ahi ve. Tuate pen bang hanga si? Tua a site pen amau gultukna si maw, ahih kei leh a up loh man si? Gultuk manin ah a na hi a, a hiang a dam nading uh a lampi Pasian in hong khin ta ahi na. Pasian in hong khin in a hiang amau en nuam lo ahih cianga a up loh mana, en lo ahih cianga a up loh man, a thuman loh man vua si hi mawk ahi ve. Tua mah bangin Pasian in ah a Tapa Jesu hong pia in, Jesu in singlamteh tungah eima mawhna teng pua in si a, ama sep ding teng Jesu in sem khin ta a, ei lampang panin ah keima ading hi. Jesu singlamteh tungah si a sisan a luanna keimah hong tatkhiat nading, keimah hong hotkhiat nading hi ci a, nang adinga na sana le nang adingin ah hotkhiatna ngahna hi pah hi. Amen. A hiang leitung mi bup ading pa pumsan lo ding maw. Kei ading hi ci ngiat ding. Jesu sihna pen keima mawhna teng pua a si hi ci ngiat ding. Amen. Tua pen Pasian i hong ciangtanna mah hi ve. Dena dalgul a enten dam ding cih Pasian i thupiak mah banga tun zong, tua Jesu sihna upna tawh a sang a um mite in ah hotkhiatna ngah ding hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ei lampang pan Pasian in bang kal? Bang kal? Ei pawl Pasian in bang kal? Tua upna i cih pen i muhsa maw? I tun khit ciang um ding maw? Tung nai lo, mu nai lo, ahi na. A hiang ngah ding ci-a upna hi ve. Khamuanna neihna maw? Ahi na. Tua pen upna kici maw? I muh nai loh khat pen hi ding hi ci-a upna. Ahi na. Kha leh tua upna in ah Pasian lungkim banga gamtatna hi ci sese hi. Hebru lian 11 neu 6-na, upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo ding hi. Tua Jesu i up cianga Pasian lungkim hi pan hi. Ei gamtat hoihna khempeuh pen beel puansia tawh kibang lai hi ei Pasian mai-ah maw. Ei hoihna pen na hoihna suang lo a upna tawh na suan ciangin ah Pasian lungkim ahih manin ah, ama i Pasian i hong kalh thu, ama i ciangtan, ama i thupiak pen um ding hi lel ahi ve. Tua pen mi khempeuh i ngah theih dinga Pasian in vai hong hawmsak ahi ve. Gentehna in a dang tuamtuam kal le mi khempeuh ngah zo lo thei ding. Tun a um mite cih ciangah a pau thei lote, khuamu lo mittawte nangawn zong a mittaw mu ta kei le maw, a lungsim sungah a up leh. Tua ahih manin cina gim mahmahte zong a sih dektak khawng ciang zong counselling gupkhiatna kigenpih in ah, tua tak ciangah aman a lungsim ah na um lai ahih, na um ahih ciangah amah pen na piangthak man ahi ve. Ahi na. Tua bek hi loin Topa Jesu i ziat le vei-ah migilo nih om hi ven maw, damiah. A taklam a pan, kei pen, keima mawhna, eima mawhna hangin ah a si ding hi. Topa Jesu pen ama mawhna om kilkel lo, mawh nei kilkel lo, eima mawhna tangin si hi cih pen aman a kithat ding hi cih pen Um in a pulak cianga Topa Jesu in amah um ahih cianga tua a gei mahmah si dinga kithawi, a kithat lian ding nangawn zong pen Paradis ah i omkhawm ding hi ci zen ahi ve. Halleluiah. Nang tawh tunin Paradis ah omkhawm ding hi ci zen inah, si dinga kithat ding nangawn zong Jesu um man ahih cianga amah pen hotkhiatna Topa na pia hi mawk ahi ve. Amen. Tua ahih manin tua Jesu pen en bangci ding, upna tawh sang ding. Tua pen Pasian lungkim hi ci ngiat hi. Halleluiah. Kha le a nuai-ah nambat nihna, gupkhiatna, upna hangin gupkhiatna kingah hi. Sawltak a lian, saw hih pen sim kei ninah hong gen ning in. Rom a lian 10 a neu 9 pan 10, Efesa a lian 2 a neu 8 hi gel sim ding maw? Kha le tua na zon kal un ken gen ding, na ngai kawm ding. Dente a muten khat in sim mai ni maw? Sawltak a lian 16 a neu 31na ah, Philippi thong khua thongcingpa maw? Tua lai tua thong ah pen Paulu le kua i ta thong kia? Paulu le kua i ta thong kia? Titi ten maw? Bang e? Kawlten Tila. Haina. Paulu le, Paul le Silas. Paul le Silas pen thong kia. Amau Pasian min hong phatphat vua le thong kong kihong. Amau paikhiat sawm cianga thongcingpa dah lo mahmah, ka thong kong kihong, ka thongkiate taimang khin. Kei pen hong kithat veve ding, kei le kei in mi that, mi khut lum a ka sih sang ci-a amah le amah kithat dia kithawi. Paulu in, hei, kithat kei in ci maw? Nang le nang kithat kei in, ko thongcing, thongkiate tai lo hi ung, kim hi ung, om hi ung ci. Tua cianga, tua laitaka thongcing pan, Tote aw, hotkhiatna ka ngah nadingun bangci gamtat ding ka uh hiam? Gamtat ding dan mah dong zel hi ve. Min pen hotkhiatna ngah nadia gamtatna mah kisa kha pahpah cianga gamtatna mah na dong phei. Bangci gamtat ding ka uh hiam a cih cianga, Paulu in bangci, Topa Jesu um le uh cin nang le na innkuanpihte in hotkhiatna ngah ding hi. Topa Jesu pen bangci le uh cin ci ei ta? Um le uh cin, um, upna kal aina. Halleluiah. Gamtatna kal le en ngah zo lo ding, tua ahih manin Topa Pasian inah ei sung pan i lungsim tawh upna hong kal. Upna tawh hotkhiatna kingah hi. Kha le Rom a lian 10 a neu 9 pan 10na sim dih nei tun. Dena a mu kua? He, a mu masa penpen khat in sim bo. A dang khat in Efet a lian 2 a neu 8 maw? Limtak ngai ding, khatvei sim phak lai dih. Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah genin Pasian in sihna pan amah hinkiksak zo hi ci-in na lungsim sung uhah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh i lungsimah i up taktakna hangin Pasian tawh i pawltheihna kingah a, i kam in i genna hangin hotkhiatna a kingah ahi hi. Hei, lungdam ei le. Jesu pen Topa hi ci-in um in, amah sihna pan thokik hi ci-in na lungsim sungah na up taktak uh leh bang ngah ding ci? Tua Jesu pen i lungsimah i up taktak leh bang ngah ding ci? Hotkhiatna. Hotkhiatna i cih pen bang ei ta? Gupkhiatna tawh kibang maw? I Johan Lai Siangtho sungah nuntak tawntungna cih kammal na zang a man maw? Aina, hotkhiatna, gupkhiatna, nuntak tawntungna ngah ding hi. Halleluiah. Amen. Kha le tua pen lungsima i upna tawh bang kingah ci ei, Pasian tawh kipawl theihna kingah hi ci ngiat ahi ve. I lungsima i upna maw? Thukham zuihzawhna hang hi lo, i gamtat hoihna hang hi lo. Upna, i lungsima i upna tawh ci. Halleluiah. Kha le Efet a lian 2 a neu 8na sim leuleu ding. 8 le 9 sim ni ei. He, a ngaih pian sim deuh maw? un. Na kisel. Na kisel. Na kisel nading uh a thu om lo hi. Hale. Note upna hangin hehpihna tawh hotkhiatna na ngah uh hi. Aina. Hehpihna i cih pen singlamteh tungah Jesu a sihna thu pen hehpihna kici a, tua Jesu sihna in ah kei a hi ci-in na lungsimah upna tawh na san a leh tua gel a kigawm ciangin ah hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Bangzah takin na up hang hehpihna om kei leh en ngah zo tuan lo ding. Aina. Hehpihna pen en upna tawh sang ding, tua hi leh hotkhiatna na ngah uh hi. Tua ahih manin ah hih laitakah sangkahte in ah mate, a gawm plus minus dan in ah en leng maw. Upna, sim dih ni ei, upna a gawm plus hehpihna equal hotkhiatna. Pawlkhat in ah hih laitakah bang na behlap hiam cih leh upna a pawng, kawl lai mah cici leng ko nuamsa zaw ve ung e. Hehpihna a gawm gamtatna. Pawlkhat in na behlap to ahih cianga amah pen gupkhiatna ngah kitel thei lo. Bang hang a gamtatna hoih den zo lo ahih mana a lungmuang thei lo. Aina. Khat veivei le ngah dinga kilamen zel. Khat veivei le bel ngah vet kei ning ci zel maw. Aina. Bang hang aman gamtatna na gawm to kha ahih cianga, i gamtatna pen hoih zel hoih lo zel ahih cianga, Lai Siangtho in note hanciamna hang hi lo ahih manin Pasian hong piak letsong hi ci lai. Aina. Tua ahih manin note kiselh nading khat zong om lo hi ci hi. Amen. Tua ahih manin i gamtatna hang hi lo, ei hoihna hang hi lo, i hanciam man zong hi lo, upna tawh i san manin ah gup hotkhiatna kingah a, i kiselh nading zong khat zong om lo hi. Halleluiah. Khale tun a nuai-ah sim leuleu ding. Mawhsakna thukhenna thuak lo ding. A um mite in pen mawhsakna thukhenna thuak lo ding. Lina, mimawh kim lai, midik suahna kingah. Rom a lian 4 a neu 5-na sim pak dih ni ei. Rom a lian 4 a neu 5-na. Rom a lian 4 a neu 5-na. Hei, ngai vo le. Thupi san hi. Khale, khale, ngai leuleu ding, en ding, hi lamah hong en ding. Ki en ding, ki en ding maw, hong en vo le. Hong en leu cin zong hoih sa lel dih uh cei maw. Sia Go Khen, Sia Go Khen, Sia Go Khen i siate lakah khat maw. Amah pen a mel hoih ei tam, hoih kei tam bel thei tuan lo maw. Tang mi khat in ah, sia, bang a, na mel sia tak ei va ci ci ciat se ei maw. Tua ciang amah zong a nuih zai cianga, a nuih a le pen lik ei cia, nu sia na mel sia semsem ci leuleu maw. Na mel sia semsem cin. Sia Go Khen pen nui hi ciat in ah bang ci dawn hiam cih leh, hong en en leteh kisek lel ni teh ci se maw. Hong en en leteh kisek lel ni teh ci maw. Hong en en leu cin zong hoih sa lel ding cihna tua hi ei. Khale, hih laitakah Rom a lian 4 a neu 5-na ah Pasian maipha ngah theih nadingin, Pasian tawh kipawl theih nadingin gamtatna nasepna suang loin upna a suang mite pen ci. Aina, upna a suang mite pen Pasian in amah tawh kipawl theih nadingin ama upna thupi san hi. Mi mawh kim lai ci ve. Mawhna tampi tak om mi mawh kim lai. Amah pen midikin sang hi ci zen va tua upna pen. Halleluiah. Gamtatna hi peuhmah lo. Ama upna pen mi mawh mahmah, khial mahmah hi ta leh dik hi ci-a midika sang hi ci zen hi vo. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah upna pen bangzah takin thupi hiam maw? I upna hanga Pasian eite hong sang bek, midika hong sang ahi ve. Aina, i gamtatna ei hoih zo lo, ahi hang i upna pen Topa in hong kal. Aina, hale, upna thupina gensuk lai dih ni. Tua upna pen lingana Pasian tawh kipawl theihna kingah. Upna hang Pasian tawh kipawl theihna kingah, upna hangin nuntak tawntungna kingah. Tun hih laitakah sim leuleu ding. Johan a lian 3 a neu 36. Lungdamna Johan, Gospel John a lian 3 a neu 36. 36. Hei, ding aw le. 36. 36. Tapa a um mite in bang mu ding ci? Nuntakna mu ding a, a um lo mite in nuntak mu lo ding hi. Johan masa tu in sangai sim a lian, Johan laikhak masa a lian 5 a neu 13na ah, note in Pasian Tapa a um mi khempeuh in nuntak tawntungna a nei na hih lam uh na theih nadingun hih lai a hong gelh ka hi hi. Aina, tua ahih manin ah upna tawh bang kingai ta? Nuntak tawntungna. Koi tengah nungta ding nuntak tawntungna? Vantungah. Tua ahih manin si leng vantung gam ka tung ding hi cih ngamna maw? Gupna ngah ing, si leng vantung gam ka tung ding hi cih ngamna pen bang hang hiam cih leh, Jesu kei tang dingin si hi ci-a um i hih manin, Lai Siangtho in ci ahih manin tua hi ve. Gupna ka ngah ding i cihna pen Lai Siangtho in ci a, ci-a in Lai Siangtho um. Aina, Lai Siangtho in ah ngah ding ci mawk ahih ciangah ngah kei ve ning aw na cih leh nang a um lo na hi ve. Lai Siangtho in ah nuntak tawntungna ngah ding a cih leh ngah mah ning ahih ciang na up leh pen nang a ngah ding hi pah na hi ve. Amen. En bel haksa pi a tuat kha. Mataw, a olno khat pen a haksa pi a ngaihsun kha hi ve. Lungsim a um leng pen upna tawh sang ziau leng pen a kingah ding hi ziau pen en. Tua upna i lungsim a up ziau tawh pen hi thei ding maw? I tawm khat i kah beba phot kei a leh i khitui zong a luan zek kei leh cih khawng e maw? Aina, tu sun a i gen feeling lamah pai hi ve. Feeling bek usapi in ah, feeling bek thupi sak in ah, bangbang hi leh ka kah, kei ka khitui zong luang thei kei ve, um kei ve ngaw, piang kei ve tawh hi lo. Na khitui luan theih leh luan theih lo, na khitui uh a luan a leh ci lo Lai Siangtho in. Amen. Bangci, na up uh leh ci hi vo. Amen. Tua ahih manin i upna ka leh nuntak tawntungna ngah ding hi. A kitel hia guai? Tel maw, tel lo? Hei, tun tua bang a um mite ngah ding. Khat a nuai-ah en lai leng. A kitel semsem en suk lai ding hi. Tua bang mite in bang ngah lai ding hiam cih leh Pasian ta cihna kingah hi. Johan a lian 1 a neu 12. Johan a lian 1 a neu 12. Ei, sim pau leh. Ei, Jesu hangin tua Jesu a um mi khempeuhte bang ci ta? Bang suak ding? Pasian tate. Zani a mawhna thu i gen laitakin mawhna hong lut ciangin ah ei pen kua ta? Dawimangpa tate hong kici. Tun Jesu hangin i dinmun kilaih, aina. Jesu in tua mawhna a i om laitak a teng lumlet khin, aina. Lumlet in ah Satan ta pan kua ta? Pasian ta. Halleluiah. Jesu hangin, hong zui vua le. Jesu. Pasian ta ka hi hi. Tua pen pulak zelzel ding. Jesu hangin Pasian ta ka hi hi. Hei. Pasian ta i hihna hampha maw, hampha lo ei? Leitungah i nuntak lai naupangte no tu hun ciang bel na tua ci uh tam, ko ka neu lai un pen maw, mihaute ta khawng ut kai ve vua. Na ut ngei un a no? Mihaute, an lim nono a nette tate maw, uliante ta cih khawng ki-ut ai ve. Lengtong pau no bangin la phuak liang ai ve, la bang hi pak hi ta. Mihau miliante ta hi leng ut ing, ahi hang mizawng in sung pan piangkhia ing, bangmah thei lo tawta lua ing e. Aina, an pha nete eng lua ing, ken thangkhau ippi silh in phalbi do ing. Tua ciang sin hi ei. Ei pen i neu lai-in mihaute ta khawng ut in, ahi hang hi thei maw, hi thei lo? Hi thei lo. Ahi hang tun leitunga mihaute sanga a hauzaw, leitung buppi na khempeuh a nei Pasian tate kisuak thei hi zen hi vaw, i hamphat dan pen maw? Halleluiah. Khut beng ziazia ding ei tua pen. Halleluiah. Leitung buppi a nei Pasian tate kua hangin a kisuak thei? Jesu hangin a Pasian tate kisuak thei. Tua pen a kua cite, a bang cite, a gamtat hoihte ci maw? A umte, aina. Tua bek hi lo, na nuai-ah gamluahte hi lai ding ci lai. Tate bek hi lo, gamluahte hi uh teh ci. Halleluiah. Gamluah cih na thei uh hia? Thei maw, thei lo? Numeiten thei maw? Gamluah cih pen thei maw? Bang cite a hia gamluah? A u penten nu le pate neihsa teng khempeuh luah maw? Tua gamluah. Tua dan. Thei mah uh ci, na pil mahmah uh ci. Ei ngeina khong na theih not kei vua lei ci ven maw? Khale, khale, en leuleu dih, themcik khat. Leitungah Zomite ngeina en pak leng, leitungah hong it penpen kua hi ta? Leitungah i nu le pa. Hong it penpen i nu le pate nangawn in tate khempeuh a kibanga gam hong pia ngam lo. Aina, i ngeina in. Aina, u pen, ahih kei leh pawlkhat nau pen. Numeite bel lamet om vet lo hi lai ve. Tapa bek hi lai maw? Ahi hang nu le pa maipha ngahten bel gam hi ta kei leh ngah veve maw? Thupha. Tua hi ciangin ah, leitungah hong it hong ngai pente nangawn in zong gam hong pia kei ta leh, vantungah om Pasian in leitung buppi a nei, na khempeuh a nei, ngun le kham khempeuh a nei Pasian in eite pen ta bek hong ci lo, ta lak pan zong tate khempeuh a kibangin gamluahte hi hong ci lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin eite pen gamluahte. Bang hang? Upna hang hi zen e ve tuate khempeuh. Nang gamtat hoihna hang hi lo. Aina, i gamtat hoih man hi lo, upna hangin eite pen gamluahte hong kici. Aina, tun ta upa penpen in, ei tengah ta upa pen i om na? Ya. Tunia, Piang maw? Piang pen amah ta upa pen hi na, amah pen gamluah ding ahi ve. Aw, hua reng a zong om maw, gamluah ding. Sia Thang Boih tapa maw? Tawngtawng ahi a? Aw, Sia Thang Boih tapa hua lamah zaw maw? Nang zong maw? Hei. Ka laisai in gamluah ding uh. Ta inn lam khin, mawtaw lam khin maw? Tam mahmah maw? Hale, tua amau ta upa penten, na ngai vua le, na ngai bak vua le. Tun, Piang pen gamluah ding, amah pen USA om, nu le pate koi laitak a om? I lai mah maw? I lai ah maw? Tun, aman pen bangmah semin sem ta kei inah, ama hanciam mahmah mana aman gam a luah ding hi lo ahi ve. Aina, bangmah sem kei phial ta leh, amah gina in gina kei ta leh, ngeina ah ta upa pen gamluah ding ci, amah pen gina ta kei ta leh, bangbang leh pen aman gamluah ding hi limlim ta ahi ve. Aina, ama hoihna hi lo, ama hanciamna zong hi lo. Aina, ama i thalawhna zong hi tuan lo. Aina, tua mah bangin nang le kei hoihna hi lo, nang thalawh zawh hi lo. Pasian ta na hih manin ei pen Pasian i gamluahte kisuak hi. Halleluiah. Khale, upna tawh i san ding a thupitna a pulak hi hang ei. Khale, hih laitak a nuai-ah en lai ding. Kuana a lehlamah bang ei ta? Abraham suan le khak. Eite pen Pasian ta bek hi lo, gamluahte bek hi lo inah, Abraham thupha kici Abraham i suan le khakte i upna hanginah kihi lai hi ci. Sawmna, Efesa lian 1 neu 13te ah Kha Siangtho ciaptehna ngah hi ci lailai ei. Halleluiah. Tun hih laitakah ngen pak vo, ngen pak vo. Tua Jesu pen keima mawhna tang ding, ka mawhna teng pua in kei cih tang dingin si hi ci-inah na up uh leh Pasian in keima mi na hihna uh ciaptehna maw, ciapteh nadinginah Kha Siangtho tawh ciamteh hi ci zen hi. Halleluiah. Ciamteh cih pen gentehna in tun hia i vante a lai a ki-at hiam aw? Lai ki-atna om na i vante. Pawlkhat ka muh om ve aw. ZBCM Tulsa kici maw? I van pawlkhat a maw? Mawtaw tungah he a theih nop. Mawtaw tungah i mawtaw, i pawlpi mawtaw pen ZBCM Tulsa kici lian aina. Tua tawh kiciamteh aina. Tua hi a kiciaptehna i muh ciang nuai hih mawtaw pen kua i tam cih hi nawn lo. ZBCM Tulsa te a cih thei, kithei pah aina. Inn khawng ah zong pakan khawng, nidang a pakan, kuang, van tuamtuamte pen a min kiciamteh aina. Tua cih ki-at. Tate khualam khawng bangah pawlkhatte inah hai khawng bangah pen a bil ah, ahih kei leh mun khatah pen a tenbosi a san khawng tawh ciamteh, a eng tawh ciamteh cih bang. Tuate i muh nak leh hih pen tuate a hi kici ahi. Tua mah bangin Pasian inah amah a um mite pen bang tawh ciamteh? Bang tawh ciamteh? Kha Siangtho. Tua Jesu keima mawhna teng pua in singlamteh tungah si hi ci-a na up ciangin nang pen bel, nang pen cing tuan lo zong, gina tuan lo zong, hoih zo tuan lo. Himah taleh Pasian in keima mi hi ci-inah i sungah Kha Siangtho hong pia ngiat hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin tua Kha Siangtho hong pia ahih manin tun rapture hong tun ciangin, Topa Jesu hong pai kik cianginah leitungah hong pai ding maw, pai lo ding? Hiah leitung dong pai nawn lo ding maw? I sanggam Laituite in bel hong pai masak a zong kibawlsia mahmah, kithat tuahsia mahmah i ciang pai ngam nawn mah dei a ci se maw? Pai ngam le pai ngam lo hi lo inah, amah pen meitung ciang bek tuang ding, meitung ciang bek hong kum ding ci aina. Tua laitakah kuate mi siangthote pen, Kha Siangtho neite pen tua Kha Siangtho inah hong lenpih to ding hi ci. Halleluiah. Kha Siangtho nei kei leng pen i dintan zong kileng zo maw, kileng zo lo? Kileng zo vet lo hi lian ahi ve. Kha Siangtho nei lote bel cian ding, lei-ah om ding, inn ngak ding. Kha Siangtho nei teng bangci ding? Lengto ding. Bangin lenpih to ding? I sunga Kha Siangtho inah hong lenpih to ding. Halleluiah. Tua ahih maninah tun sikhup na thei vua? Sikhup inah suang manpha khawng a hup dia? Manpha mahmah hi ven, hup lo ding maw? Sikhup in pen aman ama nam teng bek mah hup lel ahi ve. Gentehna inah siktukilh a manpha het lo uh a, vokbuk ei lam buang hi leh vokbuk khawng a maw? Ahih kei leh kisilna khan, ahih kei leh dailen buk khawng a siktukilh a kek seu, a lui khat om phial ta leh, sikhup inah ama nam ahih ciangah aman pen hup thei hi lel ahi ve. Aina, a iang suang manpha khawng a gei-ah na koih hanga manpha mahmah ta leh, ta ta leh la cin ama nam ahi lo ahih ciangah aman hup thei lo ding hi lel ahi. Tua mah bangin Kha Siangtho nei Jesu a um mite pen ei gina in gina ta kei leng, Kha Siangtho tawh hong ciamteh ahih manin Ni khat ni ciang tua Kha Siangtho tawh ei vantung a lengto dingte hi hang. Halleluiah. Manpha mahmah leitungah piakkhiatna khawng zong hat mahmah, pawlpi a ding mawtaw khawng bang lu pia. Pawlpi a ding van ngilh nono zong pia. Amah pen bel pawlpi a dingah mi zahtak, mi muanhuai, mi manpha mahmah. Ahi hang Jesu upna tawh a san kei a leh amah kihup thei lo dih lian lai ve. Aina, thunget hat mahmah ahi hang Jesu a san kei leh amah kihup thei lo, lengto thei lo dih mawk ahi ve. Bang hang? Kha Siangtho ngah lo. Tun hih laitak a ngen lai vua leh, tua Jesu a um mite pen Kha Siangtho ngah a, vantungah nuntak tawntungna ngah hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah hih laitakah Pasian ukna sung hong ompih hi. Pasian ukna sung hong tunpih hi ci ngiat hi. Pasian ukna koi lai? Vantung. Tua lai munah Tapa i ukna vantung gamah eite hong tunpih hi cih pen bangin gen ei ta? Lai Siangtho, Pasian kammal. Lai Siangtho i cih pen Topa in ah, Pasian in ah mite tungah huhmuamin Kha Siangtho lamlahna tawh ki-at in, Pasian sawl bangah ki-at in hih Lai Siangtho in a cih pen tunin en bang cih leh, i bang cih leh ngah ding? Upna tawh i san a leh, na up a leh nang pen gupkhiatna ngah, tua bek hi loin, aw, Lai Siangtho nang um na hih ciangah, aw, Lai Siangtho in cia ken um mawk ka hih teh kei gupkhiatna ngah hi ngei ci. Tua pana kitel ding. Aina, Lai Siangtho ci nang um na hih mana nang tua pana gupkhiatna ngah a kitel ding hi. Amen. Vantung gam tung ding ci ahih ciangah Lai Siangtho in nuntak tawntungna ngah ding ci ahih manin nang pen nuntak tawntungna ngah ding, vantung gam a tung ding hi ngei a ci thei hi ta na hi. Amen. Na up kei leh bel kici thei lo ding. Ahi hang na up nak leh kici thei hi ta. Halleluiah. Khitui luang zong om ding, a luang lo zong om ding. Aina, tua ciangah a tuk zong om ding, a tuk lo zong om ding. Na tuk le na tuk lo zong hi tuan lo. Na lungsim sungah na up leh hi. Halleluiah. Na up a leh nang pen vantung gam ngah ding, nuntak tawntungna ngah ding ci. Tua ahih manin gupkhiatna ken ngah i ngei, kitel i ngei i cih ngamna pen. Tua hi leh na kitel nang gen o cih leh bangci gen ding? Jesu in ka mawhna teng singlamteh tungah pua, kei sih tang dingin ah hong si ahih manin maw, ei tua Jesu pen kei a dingin ka Honpa, ka Topa in sang ing. Tua na san nak leh pen nang pen gupkhiatna ngah kici. Halleluiah. Halleluiah. Tua gupkhiatna ngahte in bang zong ngah ci ei ta? Kha Siangtho. Kha Siangtho zong ngah. Tua bang mite koi laitakah tung ding? Vantung gam. Hell ah ei pai kul lai maw, kul nawn lo? Hello, bye bye ci a paisan dih hi ta lel. Maw, hell tawh ei kisai maw, kisai nawn lo? Kisai nawn lo. Ei pen koi lai tawh kisai? Vantung tawh kisai. Tua laitakah nuntak tawntungna ngah ding hi lai. Halleluiah. Tua vantungah kum nih kum thum khawng paipih ziau ding hi lo ahi ve. Maw, a tawntungah om ding. Amen. Hai leh, a la cing i, break maw, i lak nop a leh. Break themcik khat ci ni maw. Tua khit ciangin a denteh thungetna tawh khum ni. Bangci, Elia. e, kipan kik ni aw. Tua bangin pau ve. Hoih cing, tu bang bawmpi, sexy bawmpi teng lo ci ve. Ale pai vo, pai vo le kipan kik ni. Kipan kik ni, kipan kik ni, sai khawm vo le. Ke, kipan ding, kipan ding. Kinawm cio. Hong kinawm bo. Kinawm bo. Hello, hello. Aw, na khat, na khat hong ve. A volume hong ve. A volume hong ve. A volume. Tutum nop leh. Volume hong tum pak. Kinawh, kinawh. Tum mengmeng. Ei, pasalte kim dekdek ta. Numeiten zo dekdek, numeiten zo dekdek. Hi taka tegel, hi taka tegel. Va sam pak, hi taka tegel, va sam pak. Numeiten zo dekdek ai maw tun. Pasalte tunna awng tam lai mahmah hi maw, khat, nih, thum, li, nga. Pasalten zo dekdek. Numeite'n zo e. Pasalte a tu lo, a tu lo tawh tutna awng tawh tam lua. Hi maw? Gen zo nang numei maw? Gen zo nang numei pawl a pah ding maw? Ha? Nang numei a pah ding maw? Nang bang nei? Ha? Numei maw pasal kitel lo cio. Hi kente. Sit taktak leng numei khawng na hi maw le bang ci ding? Hei, hiah, na pei tawm suah. Kha le guai, ding ni le la sa ni ei. Khanthuk sung pan thoto zo, bang lianpi tawh galte zo gawp zo. Khuamial gam pan gal zo in hong thoto hi, a mi siangte manpih dingin kik zo hi, in kik zo. Halleluiah. Siam, siam buang uh ci, leitungah la siam minthang suak thei nu ci, tua bang tawh maw? Na si lua. Thungen ni. Kihum ta vo leh, na kiho nawn kei vo leh, Topa lungdam ung. Ka vekpi un ka tel theih nadingun Kha Siangtho Pasian in ka lungtang sungah nang sem inla tel theihna hong guan ta in. Tamveipi tak mihingte hanciamna tawh gupna ka ngah sawm uh a, ahi zongin tuni-in Topa Kha Siangtho tawh kiciamteh ding ci ahih manin Kha Siangtho ciaptehna ka ngah lam uh a tel dingin Kha Siangtho nang sem in. Na tapa hong zang inla, na mizatpa mah hong zang inla, thu hong gen lai ta in. Ka hun ka vai ka nuntakna uh, ka lungsim ka ngaihsutna ka khate uh nong uk, nong makaih ding lunggulh in Jesu min tawh kiap ung Pa Pasian aw. Amen. Amen. Khutbetna tawh siapa dawn ni le, khutbetna tawh. Kha le, i nai zong cing dekdek ta hi ciang nawh gen mahmah ni, limtak ngai ni aw. Ken zong nawh gen ning zong na nawh ngaih aw. Mate, no zong na nawh ngaih ding maw? Kha le. Laimai 14na, khen 11, hotkhiatna ngah lam kitheihna. Maw, hotkhiatna ngah lam kitheihna. Laimai 14na, na na en vo. I laibu ah, Laimai 14, khen 11, hotkhiatna ngah lam kitheihna maw. 14. 14. 14. 14. Page 14. Maw. Kha le. Mi khat, kha le sim dih ni, hih pen sim dih ni. Mi khat in nuntak tawntungna a ngah lam bangteng in hong theisak hiam? Khatna, Pasian kammal Lai Siangtho. A nuai-a sim ni maw, Lai Siangtho mun sim kei ni na. Pasian Tapa a um mite in nuntak tawntungna a nei na hih lamtak uh na theih nadingun hih lai a hong gelh ka hi hi. Tua ciang Johan laikhak masa lian 5 a neu 13 maw. Kha le, i laitak en pak dih vo. Tun gupkhiatna ngah ing ci-a bangin hong theisak ding hiam cih leh Pasian kammal Lai Siangtho in hong theisak hi. Halleluiah. Hih Lai Siangtho bulphuh a gupna ngah ing a kici ngam hi zaw maw. ei gamtatna bulphuh a kici thei lo. Aina, hih Lai Siangtho in ci, bang hang na up vua le gupkhiatna nuntak tawntungna na ngah uh hi ci, Lai Siangtho in ci ahih manin hih bulphuh a khatna ah ci thei hi hang. Gentehna in ah, ei kiangah i genteh nadingin ah bang tawh kigenteh tam? Ei Kawlgam, i Kawlgam na thei lai uh hia le, Manli cih khawng na zang ei uh hia? Le, thei lai maw? Thei lai sam maw? He, na thei lai uh le tua tawh genteh ni ei. Gentehna in Manli pana Zangkong pai ding maw? Meileng letmat. Meileng na thei vua? He. Meileng letmat lei khin. Meileng letmat a lei khit ciangah meileng ticket maw ngah khin ta. Tua meileng ticket i ngah khit ciang, zing ciang banga Manli pan Zangkong pai ding hi a leh, kei pen bangbang hileh zing ciang Zangkong tung ning ei. I ci ngam maw, ci ngam lo? Ci ngam. A iang tung nai lo, tung nai lo. Bangin hong ci ngamsak? Ticket ngah khin ta, i ticket lei khin ta. Tua ticket ngah khin i ciangah tuan Zangkong tung nai lo, a hiang tung ding ci-in kitelsak. Zangkong a te phungset, zing ciangin ah Zangkong pai ning ei. Tua lai-ah tua tua ci vo, na tua ci vo ci-a kiho ngam. Aina. He, hong na dawn vo ci ahi zong maw? Kei le numei lamte i kimna le. Hi maw, kei le hi lam ngen vo le. He. He. Siate gei khawng a pen kipaupau khol lo ei aw. Siapipa. Khale. Khale, khale. En leuleu ding hi lamah. Tua pen Zangkong tung nai ta kei leng ticket ngah khin ahih man tung ding kici ngam. Tun tua mah bangin ah vantung gam ei tung nai lo. A iang ei a dinga i ticket pen Lai Siangtho kammal hi a in, na up uh leh tung ding ci mawk ahih ciangah hih pen ei a dinga i ticket hi pah hi. Halleluiah. Lai Siangtho in ah a um mite tung ding nuntak tawntungna ngah hi ci ahih manin ah ei zong gupkhiatna ngah ing a ci ngam pah hi. Maw, i kitelna khatna Lai Siangtho kammal. Tu sun a i gen mah banga Pasian kammal tung bek mah kinga ngiat ding maw? I upna khawng khat veivei khang zel, kiam zel, i lawpna khawng zong khat veivei kilawp, khat veivei kilawp vet lo. Tuate tungah nga lo ding. Aina, Lai Siangtho kammal tung bekah nga ding. A nihna, Kha Siangtho, den a i gen, Kha Siangtho tawh i sungah hong ciamteh in, tua Kha Siangtho in vantungah om Pa pen, Abba Pa aw hong cisak hi ci hi ve. Lai Siangtho tawh ciaptehna pen a pualam pana ciaptehna, i sung mahmah pan Kha Siangtho in hong ciamteh. Halleluiah. Gupkhiatna i ngah lam, hotkhiatna i ngah lam, Pasian ta i hih lam pen bangin hong ciamteh hiam cih leh, i sungah Kha Siangtho hong kipia, tua Kha Siangtho nei i hih manin ah, tua Kha Siangtho i neih manin ah kei pen Pasian ta, vantung gam tung ding gupkhiatna ngah ing a ci ngam hi ve. Aina, Kha Siangtho tawh ciaptehna i ngah man hi. Aina, tun kei piangthak ing i cih ngamna, vantung gam ngah ding i cih ngamna pen Lai Siangtho khatna, nihna Kha Siangtho i sung lam pan Pa aw hong cisak Pasian pen maw? Aina, taten pen i pate bang kici? Pa kici. Tua pen ei ut thu ahi ci hi lo in, Kha Siangtho in hong cisak hi ci vaw. Halleluiah. Roma lian 8 a neu 16 ah hi ta leh, tuate pen a Lai Siangtho sim leng zekai te maw? Tua ciang ci ni ei. Kha leh thumna, bangin hong ciamteh hong kitheisak lai hiam cih leh, vantungah i min kigelh, min phiat ngei lo ding ci lai hi ei. Amen. Tun tua Jesu Honpa le Topa na san cianga na min mahmah pen guai Pasian pen a lungdam huai dan, Pasian in na min tawh hong thei ngiat hi. Halleluiah. Pasian in na min tawh hong thei. Piang ahi zongin lampi, lampi, lampi ahi zongin, lampi, lampi maw? Ahi zongin vantungah i min kiciamteh hi ci zen hi vaw Lai Siangtho in ah. Halleluiah. Tua Jesu na up a na san ciangin na min pen nuntakna laibupi om in, tua sungah kikhum ngiat hi ci zen hi. Nunglam in kem bawl hi ah, Tedim khawng ahi zong a tuamtuam ah, tua laitakah kikap ngeingai in ah, tua laitakah nungakno pawlkhat pen kah uh in ah a mangmu, a mangmu ka dot a leh bang hiam ci a, a mangmu ka dot a leh ko mangmuh pen maw ci a, puanpak sil khat in hong paipih in vantungah laibupi khat na om in, ka tanu aw, lau kei in, lunghimawh ken, hih laitakah na min ka ciamteh zo hing ci hi ci maw. Jesu Honpa le Topa, ka Honpa ding ka Topa hi cin, ka mawhna tangin si hi ci a, na san taktak ciang nang min pen vantungah na min mah tawh kiciamteh hi ci maw. Halleluiah. Halleluiah. Ya, Tulsa midangten, Mangkangten na min thei lo. Jesu in thei. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen Isaiah 49:16na ah, hih dan, hih dana sawt pente tawh maw, huaibawn makkate tawh ki-at lo. Ballpen tawh a mual thei ding, a mang thei ding ballpente tawh zong ki-at lo. Bang tawh ki-at hiam cih leh, khutma pawn tawh ki-at hi ci. Khutma pawn nei kua? Khutma pawn nei kua? Jesu singlamteh tungah si in a khut siktukilh tawh kikilh a, tua khutma pawn tawh kigelh, Jesu san tawh kigelh hi ci zen hi vaw i min pen. Halleluiah. Halleluiah. Tua min pen ka phiat ngei kei ding hi ci, mangmuhna sungah maw, ka phiat ngei kei ding hi. Topa Jesu in nungzuite kiangah, dawite na hawlkhiat theihna uh le dawite na thuamanna hangin ah lungdam kei unla, vantungah na min uh a kigelh manin lungdam zaw un ci. Aina. Tua ahih manin eite pen tun hih teng a om teng Jesu i san a leh i min pen vantungah kigelh ding. Nun mah hia? Ha? Zun, sorry. Ha? Zunnu. Zunnu bang pen tua Jesu a up ciangah vantungah a min pen Zunnu, na minpi bang hi pak hi ta? Bang hi? Nuam Zun Sang. Nuam Zun Sang ma, Zun. Tua Lia, tu laitak bang pen zi nei, pasal nei nai lo ai ciang maw. Lia, zi nei. Ano USA te bel numei le numei hong kiteng thei nai ciang uh ai cihna hi e. Maw, pasal le pasal hong kiteng thei nai ciang uh ai cihna hi e. Nuam Zun Sang. Min tawh kiciamteh ding. Dim Boih cih bang maw. Kim Boih. Kim Boih, Kim Boih maw. Kim Boih tawh kiciamteh zongin, Kim Boih tawh kiciamteh zong pha. Vantungah i min kiciamteh ngiat ding ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam huai maw, lungdam huai lo? Lungdam huai. Laihuanna result out tak ciangah i min pen sangah kisuang. Tua lai munah i min om kei le pen bangzah ta dah huai maw? I min om ciangah kilungdam mahmah hi lian ahi ve. I min om kei le pen maikumte kiphi kik thei lai maw, kihih thei lai. Ahi hang vantungah na min om kei leh, vantungah na min om zenzen leh, bangbang hileh bawl kik ning cih theih om nawn loin hell lam pai loh phamawh hi ta. Tua ahih manin i min pen vantungah kigelh ahih manin ah, kei pen gupkhiatna ngah ing ci a kici thei hi. Lai Siangtho in ci ahih manin maw. Amen. Halleluiah. Nuntakna kikhelna panin zong pawlkhat kithei. Pawlkhat pen zu dawndawnte pen nuntakna kikhel ngiat ahih ciang tua lai panin zong a nu gupkhiatna ngah lam kitel, midangte in zong tel, amah zong kitel. Ahi na. Ahi hang a sia khol lo mi pawlkhatte pen gupkhiatna ngah lam amau tel hak maw. A nuntakna pana tua ci veva ci om tuan lo ahih cianga maw, kitel hak ahi ve. Ahi hang Jesu i san nak leh tua mi muhna kilangkhia tak e, tua pen Jesu i san nak a leh gupkhiatna ngah hi ci. Ngana ah, Pasian in mawhna muda in mawhna i bawl leh thuhilh ding hi ci ei. Tun mawhna na bawlsa, na pianpih mawhna, Jesu in singlamteh tungah sisan manpha luanga i mawhna hong maisak pen hong pai lai dingah mihing i cih pen kicing lo ahi na, kimawh thei. Tua hong pai lai ding nangawna na mawhna teng khempeuh a dinga a sisan hong bawkhia hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitaka na mawh ciang bek hi lo, mihing i ciah kimawh thei man tua lai ding nangawn tawh i mawhna hong maisak dia Jesu sisan a luang hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah gupna i ngah khit ciang mawhna i bawl teitei leh pen gupna bel kitan lo in a hiang thuhilhna kingah hi. Aina, thuhilhna i cih pen ciang tawh thuhilhna om. Aina, tua khit ciangin ah ciang nungah tua tawh kingah kei leh bang tawh a nam tuamtuam om ahi ve maw? A tawpna teh a nam tuamtuam tawh kihilh in i man tuan kei leh bang tawh? Pi thum pi guk tawh ci ahi ve i lamah. Pi thum pi guk i cih pen bang ahi ta? Hankuang. Hankuang khong na ut uh hia? Hei, hankuang tawh thuhilh cih ciangah i pumpi mahmah pen Pasian in ah hong laksak cihna ahi ve. Aina, kha leh tua hi a leh mawhna pen mihing i manin ah mawhna pen kibawl hi. Ahi zongin ah kinei hi. Ahi zongin ah mawhna lah ka bawl kha veve ding ka hih teh kei bel bangbang hi leh um ngam keng e na cih mawk a leh nang pen gupna ngah lo. Mawhna i bawl lai dingte nangawn a dingah Jesu sisan luang hi. Tua in ka mawhnate hong maisak hi ci-in ah mawhna i neih leh Johan laikhak masa lian 1 a neu 9-na ah Pasian kiangah mawh ing ci-in ah thum leng i mawhnate hong maisak theih nadingin Pasian in ah bangci ei ta, hehpihna thumanna tawh kidim hi. Halleluiah. Tua ahih manin i mawhnate Topa kiangah thum pahpah ding. Aina, tua ahih manin i pianthak khit teh tun Jesu sang ei teh mawh nawn kilkel lo ding cih pen mihing i ciangah om thei lo. Aina, a iangah i mawh loh theihtheih nadingah bel Topa in kem ding. Naungek khat pen a nu gil sung pana a suah tungin ekbuk lamah tai pah valval hi a, dai len suakte. Amah le amah in a paina, a zun khawng a nawnna, kuan siaksak ei ta, a omna munah a man hih zihziah len kuan siak. Nute, pate, nu le pate maw? Nute bek ci leng man kei kha le maw? Nu le pate. A tamzaw in bel nute maw? Tuaten siaksak aina. Tua naungek khat in kei pen bangbang hileh kei le kei a ka zun ka ek teng ka siak theih masiah suak kha kei ning, ka nu gil sungah om tentan ning ci leh ahi thei dia? A nu bang sih lawh ding ahi ve, nu bangin maw? Hi thei lo. Tua mah bangin mi pawlkhat pen gamtatna thakhat a hoih pah veva kei le pen Jesu sang ngam lo. Ahi cianga aman gamtatna lam na suang pah ahi cianga gupkhiatna ngah thei lo, ngah lam kitel thei lo. Zomite in tu nai lo khe khuang ci i ve maw? Tu zong tu nai lo a i khe khuang nuam cih pen hi thei lo. Suak khe phet upna tawh tua Jesu pen sang photphot ding, mailam a i nuntakna pen tua Topa in nu le pate in zun le ekte a siaksak mah bangin Pasian i nuntakna hong puah toto dingin kisiangtho to semsem, kihoih to semsem ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. Kha le Lai Siangtho mun khat sim dih ni. Late nambat 89, 32 le 34-na. 89, 32 pan 34. He, mu khin maw? He, mu leng sim aw le, hia khat mu e. Hi mai. Ngai vo, ngai vo. Sim lai uh. Paikhia. Hei, lungdam ei leh. Kha leh tun, i pianthak khit tak ciangin ah, mihing pen kihoih den zo lo ahi na. Ahi zongin ah Pasian biakna ngeinate nusia in amah mangngilh a i om a leh ciang tawh thuhilhna khat vei hong pai ding. Ahi na. Tua ciang kisat ding, ciang tawh hong kithuhilh ding, hong kisat ding satna tawh. Ahi zongin ci ahi ve. Amah ka itna ka khiam kei ding ci hi. Halleluiah. Pasian in hong itna khiam tuan lo hi ci zen hi. Amen. I hoih mana hong it hi lo. Ama itna tawh, ama itna ngiat, ama agape itna tawh hong it ngiat. Ei hoih mana hong it hi leh pen it tak lo ding, it huai lo ding. Ahi na. Ama itna tawh hong it ahih man, ka itna ka khiam kei ding a, ka thuciamnate zong ka kipelhsak kei ding a, ka kam pana pusuak thute zong ka khel kei ding hi ci zen hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian in ah gupkhiatna ngah ding, nuntak tawntungna ngah ding thute khel lo ding. Halleluiah. Tua ahih manin gupkhiatna i ngahna pen kip hi cihna tua hi ve. Ahi na. Tua ahih manin ei gamtatna tawh i gawm cianga kitel thei lo. Tun gupkhiatna kitel thei lote bang hang kitel thei lo hi. A thulu tata bek sim pak ni aw. Khatna, laimai 15. 15, page 15 a maw. Bang hangin gupkhiatna ngah lam kitel thei lo. Kha le, a nuai-ah sim dih ni. Khatna, gamtat pha le thukham zuihna tawh nuntak tawntungna ngah dingin i hanciam khak man hi. Gamtat pha tawh nuntak tawntungna ngah dia kihanciam kha, thukham zuihna tawh. I gamtat hoihna pen Pasian mai-ah bang tawh kibang ci ei ta? Puan nin, puan sia tawh kibang lai hi. Nihna, piangthak takpi nai lo hi kha thei ding hi. A thumna, mawhna kisik kik taktak loh man hi kha thei ding hi. Lina, Pasian tumal tungah kingak loh man hi kha ding hi. Tuing sangai gen, feeling tung bekah kinga lote pen gupkhiatna ngah lam kitel thei lo maw? Ngah zel, ngah lo zel. A ngah ding kisa zel, a hiang hun khat cianga a lawpna kiama feeling a om nawn loh cianga ngah kei ning e ci zel. Tua pen bang hang? Pasian kammal tungah kingak loh man hi. Pasian kammal in ci hi, tua bekah kinga ding. Kha le, teci panna. Teci panna. Pasian mi hihna genkhia ding ci ei. Mate lian 10 a neu 32na ah, Topa Jesu in keima mi ahihna, keima mi ahihna mite mai-ah a pulakte, van ken zong vantungah ka Pa mai-ah ka pulak ding hi. Keima mi ahihna mite mai-ah pulak lote, vantungah ka Pa mai-ah ken zong ka pulak kei ding hi. A kitelna. Tua ahih manin ah i gupkhiatna ngahna pen, kei pen Pasian ta ka hi hi cihna in Pasian mi hihna lahna hi a, vantungah Pasian Topa Jesu in zong a Pa kiangah hong pulak ding hi. Topa Jesu in kisamsa maw, kisamsa lo? Teci pan ding. Kisamsa. Hai leh tua gupkhiatna kitelna a cihte sung pan tun i dot nop om leh dong pak ni ei. I hunna khat maw? I dong, tuing sangah i dot teng pen a kim hia leh a phi ngah ta hia? Ngah ta maw? Ei, tun tua hi leh gupkhiatna kei pen Jesu Honpa le Topa in sang taktakin gupkhiatna ka ngah hi. Si leng zong vantung gam ka tung ding hi, a ci theite hehpihna tawh khut lam dih vo. Takpi maw, lawmten lamtah cia lam lo ding maw? Hei, khia vo leh lungdam ei leh, khut beng ziahziah ni ei leh, pahtawina pia ni. Tua banga a ngah mite pen Pasian mi, Pasian tate ahih manin ah mite mai-ah pulak ding hi ci. I pulak ngam dia? Pulak ngam ding maw, pulak ngam lo ding? Pulak ngam ding. Tua hi leh nitak ciang maw, zing ciang maw, ahi zong maw, a hun maw, en dingin ah, teci panna hun a cih leh pheksa kituh pah ding hi lian ahi ve. Kituh a, a pai masasa maw, a hampha, a pai masasa kituh dingin, keima mawhna tang dingin Jesu singlamteh tawh, Jesu in singlamteh tawh ka mawhna teng pua in kei sih tang ding si hi maw? Tua ahih manin maw, kei pen Pasian ta ka hi a, gupkhiatna ka ngah hi, vantung gam ka tung ding hi. Tua hi lel ai ve. Tampi zong gen kul lo maw. Aina. Tua gen, na gen theih le na gen theih loh hi lo, na gen limlim pen Pasian lungkim hi mawk hi. Halleluiah. Na pulak limlim, aw ka tapa ka tanu inah keimah hong pulak hi ei ci-a, nang siam le siam loh hang hi lo inah Pasian lungkim. Aina. Tate pen pau siamin siam ta kei leh pa nu a cih pen ta, pa, nu le pate lungkim hi mawk ahi. Aina. Amau a gen dan siam, hong hopih dan a siam man hi tuan lo. Aina. Tua ahih maninah te na a hun nitak zong hi thei maw, a hun cianginah hong kisap peuh. Tu nitak bang ci leh i no tu na. Ut maw ut lo? Tu nitak ding i cih leh zong tu nitak ciangah pang pah ding maw. Aina. Teci pang ziahziah ding. Kha le, a nuai-ah nihna sim ding. Kam tawh genna hangin hotkhiatna kingah hi. Ua, a dangte simsuk nawn kei ni inah. Giatna, miphak 10 damna ah khat ahi maw, I pen khat hi ahi maw, one. I hi lo inah, one, hei, khat in teci pang kik. Miphak mi 10 kidamsak. Mi khat inah, Topa aw, kei nong cih ban ka pai vua le ka natna, ka phak natna teng dam ing ci-a, teci pang kik a lungdam ko a pai a leh, Topa Jesu in kisam kei e, hun sawtsak lel e ci lo. Aina, manlah lua ing e, hong buaisak lua lel uh teh ci lo. Aina, mi 10 kidamsak hi lo hiam? Khat bek hong pai, a dang kua teng koi am hiam ci hi Topa Jesu in. Aina, tua ahih maninah teci panna teng Topa Jesu in kisamsa maw, kisamsa lo? Kisamsa. Kha le nuntakna nam li, i hun bel a man, nai cing nai lo deuh maw. Nuntakna lam li en pak dih ni ei tun. Na laibu na en bo, na laibu en deuh tun i kidong ngiatngiat ding. Na laibu vua, laimai 16. Na laibu na en bo, laimai 16 maw. A nuntakna nam li a cihte sungah na en bo, na laibu. Na laibu en bo. Na laibu na en bo. Hia, en khawm bo le maw, tua hi le. Mang ei. Ne en khawm bo maw. Kha le, na laibu na en bo, hei, tangvalte. Hei, na laibu, hia, en khawm bo maw. Laimai 16 i ci ve. Laimai 16. 16. Thei bua. Kha le khatna bang ei ta? Bangmah tel nei lo. Kei vantung gam tung ding maw, hell tung ding cih tel nei lo. Aina. Tun nambat khatna a om lai i om hia? Vantung gam ka tung tam maw, hell ka tung tam maw ci-a tel a nei lo i om lai hia? Eite sungah, ei sungah a tel lo kua? Vantung gam tung ding maw, hell tung ding cih a tel lo i om lai hia? Om maw, om lo? Vantung gam ka tung tam, hell ka tung tam cih a tel lo. Bangmah thei vet lo maw? Om lo maw? Tua hi leh nambat nihna en, en leuleu vo. Mi pawlkhat pen gamtatna bulphuh in a mawhna kisik kik man a leh vantung tung ding, ka kisik man kei a leh hell tung ding ci-in a gamtatna bulphuh nuntakna pawlkhat om. Tua lakah eite i om kha hia leh? Gamtatna bulphuh a vantung tun ding le hell tun ding a gamtatna bulphuh i om kha hia? Om maw, om lo? Ka kisik man a leh bel vantung gam tung ning, ka kisik man kei leh bel hell tung ning cih khawng maw? Nambat nihna om lo maw? Om maw, om lo? Nambat thumna, gupkhiatna ngah lam kitel, vantung gam tung ding ci-in ah. Nambat thumna, hih nambat thumna kua teng om? Vantung gam tung ding cihna maw? Nambat thumna om teng khut lam. Vantung gam tung ding ci-a kitel teng. Lungdam ei leh. I vek a maw? Nambat lina, Khristian nuntakna nei, Kha Siangtho gahte gah. Kha Siangtho gahte sung pan gahkhia nuntakna nei. Kei tua lai munah om ing a ci teng khut lam leuleu dih ni ei. Lawmten lamtah cia. Lungdam ei le. Tun a nam, ei teng koi teng a om tun nambat bangzahna om i nuntakna? Oi, 34 man lian ei. Nambat thumna le nambat lina maw? A iang, pawlkhat bel nambat thum le nambat li kikal ah kileh kawikawi. Maw? Khatvei le nambat lina tungto ding tawh kibangin a iang nambat thumna lam a tuaksuk zel maw? Aina, khatveivei bel hanciam to zel. Dong aw. Piangthak in a ngeina bangmah om pen nam nih om maw? Piangthak in a Jesu pen Honpa le Topa lungsim khempeuh tawh sang a iang a pumpi kilamdang zo nai lo. Aina, a kilamdang zo nai lo om a iang gupna ngah lo, gupna ngah veve. A iang a pumpi kilamdang zo nai lo. Dena naungek i gen tawh kibang ahi ve. Suak ci lai cianga amah pen picing nai lo, kikhel zo nai lo. Nam khat maw? Tuate pawlkhat leuleu pen bang a thu a, a kam tawh amah a theih bek a thei maw? A theih bek a thei in a Jesu pen lungsim tawng taktak a, a Honpa le Topa taktak a sang lo, sang zo lo maw? Sang zo lo ahih mana ama nuntakna pen kikhel vet lo maw? Om ahi ve, piangthak ing a ci hang maw? A theih bek a theite ahi ve. Tun theihna le neihna cih a theih a bek a i theih cianga pen en i lungsim sungah kisang zo lo. Aina, lungsim a i san taktakna tun den ciang thu ngen ding hi ve. Maw, dente thu ngen ding. Nangmah in na sanna taktak na kam mahmah tawh pulak ngiat ding maw? Tua i kam tawh i pulakna, Topa aw, nangmah Honpa le Topa in kong sang hi cia pulak ngiat ding maw? Tua ciangin ah tua pen Jesu a sang taktak nam nih in om maw? Tua lo dotnop a nei lai kua? Amah pen gupkhiatna Jesu Honpa le Topa a san taktak nak le a gamtat a kikhel zawh pah lo hang maw? Tung veve ding. A iang a san taktak kei a le amah a nuntakna kikhel tuan lo ahih manin tung lo ding. Maw? I lungsim a i san taktakna thupi ahi ve tua. Tua ahih manin pawlkhatte na tua hi leh gamtatna om lo upna in a si hi a ci na. James a lian 2 a neu 17 hiam aw khat ah maw? Tua pen bang hiam cih leh James laikhak pen thumsa mite nuntak nadinga kihilh ahi ve. Gentehna in gamtatna om lo cih ciangin ah mi khat kiangah thu ngetsakin na khua lum ta hen ci-in ah puan pia phei kei lecin a khua lum thei ding hiam? Gamtatna om lo maw? Aman a kam tawh a ci hanga a gamtatna om lo maw? Gupkhiatna maw? Dena i genna sungah i min kigelh hi cih vantungah tua pen kiphiat ngei lo ding. Aina, tuate i min kigelh in kiphiat ngei lo ding khat. Tua khit ciangin ah Hebru a lian 9 a neu 12 tu-in sang a i genna ah maw? Bangci hiam cih leh tawntung hotkhiatna, Jesu sisan in vantung i Pa mai-ah biakpiakna hong piaksak a, tawntung hotkhiatna ngahsak ci leng tawntung ahih ciangin ah a tawntung ahih manin ah kip, kitan lo maw? A up taktak a le tung ding, a up taktak kei le bel tung lo ding ahi ve, a thu a, a kam bek tawh ahi a le maw? Thupi ei maw? Amah a zu dawn mana vantung gam tung lo ding hi leh i gamtatna hi leuleu ahi ve maw? Aina, upna hi lo maw? A hiang khat om leuleu. A um taktakte mi khat in ah Korin nihna lian 5 neu 17na ah Jesu sungah a om ciangin a lui nate kikhelin a thak piang hi. Aina, Jesu sungah om taktak lo ahi tam cih tua pen bel en thei lo maw? A om taktak mite pen thakhatin ahi zawh kei le zong maw, ang kikhel veve maw? A kitelna. I min bang i pak i ta? Bang e? Tualboih. Tualboih. Nang e bangci na tel thei na le? Tel maw? Lungkim hia? Tun bel gupkhiatna ngah bel kitel cio. Lai Siangtho kammal in ci hi, tua mah i bulphuhpi pen ding ahi. Maw? Ei feeling khong i bulphuh a leh pen feeling bel gol thei, om kiam thei maw? Ahi na. Ei, vantung gam kitung veve dingin ahi hang, na mawhna Topa aw, mi tum kha in ka lawm ka gei-ate tum kha ing ci-a Pasian mai-ah pulak ding maw? Ahi na, Pasian kiangah thum ding. Tun, gupkhiatna i ngah khit ciang pen kihoih pah zo lo ahi hang, tua mawhna hih khak ma khat peuhpeuh mi tawh kitawng kha i zong a tuam hih khak leh, Topa aw, mawh ing ei, tua bang hih kha ing ei ci-a Pasian kiangah thum ding ahi na. Johan laikhak masa lian 2 a neu 1-na ah, note pen na khelh loh nading uh ka deih hi. Ahi zongin mi khat peuh pen a khelh khak a leh eite adingin hong thumsak dingin midik a thuman Jesu Pasian taklamah om hi. Halleluiah. Eite pen i khelh loh nading pen Topa in deih ahi hang, na khelh khak vua leh Jesu pen singlamteh tungah si in, a si, a thawhkik zawh ni 40 ciang vantung a kah in, mawk om loin Pasian i ziat lam a taklam a tu in, ama i tatsa mite adingin ah hong thumsak in thu ngetsak hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin Satan in pen ei pen hong tai den, hong tai na thei uh hia? Hong hek den. Kawlpau tawh zom kha pa pan Satan in eite pen hong hek den ahi ve. Na min pen mangngilh zel in Pau. Khupsan. Khupsan. Satan in ah Jesu kiangah, Pasian kiangah, Topa, tua Khupsan in ah, Tulsa Khupsan in ah, vantung gam ka tung ding hi, gupna ka ngah hi, Jesu ka sang hi a cih zenzen hang, amah tua ni tua kha in ah a lawmte tawh tua bangin kitawng hi, cih khawng a maw? Ahih kei leh van tua bang tua bangin tua ci gamta hi, na gu hi ci a zong, Satan in pen hong tai den hi ci a ve thu um mite maw? Ei pen Satan in i mawhna hong zongzong, i mawhna hong zongzong hong tai den, hong hek den. Ahi hang, Jesu pen Pasian i taklamah tu in, Topa aw, himah hi mawh kha mah inteh, ahi hang amaute mawhna tang dingin ka sisan ka bawkhia a, amaute mawhna ka sisan tawh ka sawp siang khit ta hi ci. Jesu in sihning sepsak in hong pulaksak den hi. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu in Pasian kiangah ei pen hong gum ngiat den hi vaw. Halleluiah. Ei hong gum ngiat ding pen Jesu Pasian taklamah tu ngiat hi. Tua ahih manin Pasian in a mawhna mai hi a cihsa, mawh lo hi a cihsa khat, bang kua in mawh hi ci thei ding a hiam ci ahi ve. Amen. Jesu pen tun Pasian taklamah tu in ah nang le kei a dingah hong thumsak den maw? I a mawhmawh i bawlkhak le zong a mai nading mah Pasian kiangah hong thumsak den. Satan in hong mawhsak hang, Satan in ei thu hong khen ding hi lo. Ahi na, kuan thu hong khen ding? Pasian. Tua dena i gen maw? Tua banga i sepkhak a leh Topa kiangah, Topa aw, sem kha ing, ka mawhna hong maisak in ci-in thum ding ci ngiat ahi ve Lai Siangtho in maw? I thum nak leh i mawhna hong maisak den. Khat vei bek hi lo, nih vei bek hi lo. Topa Jesu in ah na sanggamte mawhna bangzah vei maisak ding ci? 70 vei 70 ahi a. Cih tak ciangin ah khat vei nih vei bek hi lo in ah i mawhnate thum leng a tawntung a hong maisak den Pasian maw? Pasian in hong maisak den lele ci-a na hih hi a leh vantung gam tung dingin a hiang na pumpi in thuhilhna Topan ciang tawh maw bang maw thuhilhna hong pai ding ahi ve. Ahi na, Gimna, haksatna maw bang tawh thu kihilh ding. I kha in vantung gam ngah in a hiang, i pum pen Satan ap ci ei. Mawhna bawlbawl a kisik, khial kisik i ngei ci zel, kisik i ngei ci a zel. Mawhna bawlbawl a om den a kikhel thei lo mite pen vantungah a kha in gupkhiatna a ngah nadingin a kha la dinga, a pumpi pen Satan tungah ki-ap ding hi ci hi. Dawimangpa khut sungah maw? Korintu hi a i lai sungah maw? Korintu laikhak masa lian 5 neu 5na maw? Dawimangpa khut sungah hong ki-ap loh zong khat veivei haksa thei ven maw? Dawimangpa khut sungah hong ki-ap leh ut bangbang a dawimangpa i pumpi hong bawlsia ding hi ta hi. Natna tawh maw, bang tawh maw? Kitelna. Mawhna i bawlbawl a le thuhilhna ngah ding, i kha bel vantung gam ngah ding, i pumpi in leitungah thuhilhna thuak ding. Satna, no USA te hong kisat thei lo ta ci a noptat lo ding maw? Pasian in hong sat thei. Upadi in sat thei lo maw? Law in sat thei lo, aina. A hiang Pasian in sat thei. Aina. Khale i tel ta ia le. Khale tuna ki-apna thungetna nei nuam hang ina. I neih ma ina, na tulai un la kei hong en un lai ta, na tulai pak di vo themcik khat maw. In, a piang tangthu ahi lo, a piang ngiat thu khat maw. Tua hong gen ning in tua khit ciang ina, i vek ina, la makaite nong makaih dinga maw. Singlamteh kiang kong pai hi cih na makaite na na zong khol hi sungah zong om in maw. Ina, tua ma ina, ken a piang thu khat maw. Hong gen ning maw. Hei, hong pai vo, hong pai vo, na na ngai pak vo. Hei, khai ta. 128 hiam a khat. Khale na na ngai vo, hi lam hong en vo le, hi lam hong en vo. Hei, i ki-et loh, i mai khawh i muh loh ciang nuam lo, i lung nuam lo. Maw. Hei, khale. Khatvei khua khatah unau nih bek om in a nu le paten a neu lai vua sihsan hi ci. A nu le paten a neu lai un sihsan in a amau unau bek. Amau unau bek pen ki-it mahmah in lai hahkat sangkah tua kawma sum zong kawm in haksa pipi in a nungta to in a tan 10 high school hong ong ta. A nih un hong on tak ciangin ah bangbang hi leh ci-in a u in ah Sydney pen i thei hia, Sydney i thei hia? Thei maw, thei lo? He, Sydney pen lawyer maw? Sydney ci, ciamteh ni maw? Ei pau in Sydney. He, a u pen amau i khua ah, amau i khua, khuapi sungah zum ah maw, lawyer Sydney sem hi ci. Tua tak ciangin a nau in pen khualzin sum zong ah hong zin hi ci. A nau pen khualzin sum zong ah hong zin kawikawi na ah upmawh lohpi in ah a khuaveng vuah mi khat tawh kitawng kha in upmawh lohpi in tem tawh hong dawt kha hi ci. Tem tawh dawt kha ahih manin tem tawh a dawt tak cianga si luang maw, tem tawh mi dawt le a si leng lian ahih cianga tem tawh a dawt le tua si leng teng pen ama puan tung teng a tu in ah hih puan tung teng pen sisan bekbek tawh kidim hi. Amah zong dah lo mahmah ahih cianga tua mipa si in amah pen hong tai in ah a khua vuah cih nading thei loin a puan zong kilaih man tuan lo, lupna khan ah lut in ah lupna ah lumsuk in ah tua bangin ah lunghimawh mahmah in hong om hi. Hih thu pen tua ni mah in hong kikan pah ahih manin ah tua khua sungah kikan in kimu lo a, a khuaveng ah kikan a palikte maw, police ten maw, hong kan in ah tua pa pen a inn ah hong man mawk, hong mu mawk uh hi. Amah pen a si, hih laitak a sisan pen puan tawh kidim, a puan pen si bekbek tawh kidim ahih cianga hih pa pen pel lo hi ding hi ci-in ah tua pa hong man in ah hong kai uh hi. Hong kai in ah zum ah, thong ah, hoih, tua ciangah thu kisit maw, thu kisit. Ka upa pen bangbang hi leh Sydney lian pen hi mawk ahih ciang ka upa in pen kei hong honkhia zo ding hi ci-in ah amah pen lungmuang takin om hi ci. Ahi zongin ah a upa in pen honkhia nuam mahmah in a hotkhiat nop hang a puan tungah sisan bekbek kidim mawk ahih cianga amah pen Kawlpau in tayakhan pisi maw. Amah pen a kimat theih nadinga van, ama puan tungah sisan bang om ahih maninah amah pen honkhia zo lo inah, bangci banginah thu kikhen hiam cihleh, zing ciang zingsang nai 10 inah hih mithatpa pen zumah maw, zumah kithat ding hi. Kawlpau in tidan, sihdan kipia hi ta hi ve. Si ding hi ci-inah, kithat ngiat ding maw ci-inah thu kikhen ta. A zan ciangah a upa pen ko unau nih bek hi a, ka naupa hih bangin hong om mawk le kei bek hi lai dinga, kei hi laitaka ka naupa kithah nading muna sitni khat hi buanga bang hanga ken ka sanggampa honkhia zo lo ka hiam ci-inah dah mahmah in thu ngaihsunsun, ngaihsunsun. A tawpna ah khentatna khat hong nei inah tua tawh zingsang khuang vak ta hi. Zingsang nai 9 hun pawl cianginah tua palikte kiangah ngenin, tuni a nai 10 a zuma sihdan a kipia ding pen bangbang hileh hehpihna tawh hong paipih un ci-inah a puante kisuahsak nai loin, mi a thahna sisan tawh kidim puan silh inah amah zong zumah hong pai hi. Hong pai cianginah ama khan sungah, ama room sungah maw, a room sungah paisak hi lai bang hileh a room sungah tua mipa paisakin palikten pen hi a pualamah ngak hi. Tua tak cianga a unau unah kikawi inah kikah a, ei unau nih bekbek hi hanga, bang hanga hih bangin a gamta kha i hiam ci-inah a unau in kikawi in kikah in, kei sitni ka hiang hong honkhia zo lo hing ci-inah kikawi inah kikahkah uh hi. A tawpna cianga a upa inah, ka nau aw, tuni inah kong hotkhiat theih nading tuzan ka ngaihsutte lampi khat bekbek om a, tua lampi i zui ding hi. Tua ahih manin tua lampi inah nangma sisan a bang na puanak hong suah inla, ci-in a puanak suahsak. A upa pen sitni ahih manin ama sitni uniform maw, ama i uniform, aman zong suah, a naupan zong a puanak suah, a upa i sitni puan uniform pen a naupa silhsakin, a naupa kiangah, ka nau aw, ka tutna tu inla, tu ban siahmawhna bawl nawn kei in ci. Aman a naupa i sisan bekbek tawh a kidim puan pen a upan tua puan silh inah, kong hotkhiat theih nading lampi hih bek om hi, ci-inah aman tua puanak silh. Nai cing ta ahih maninah palikte hong pai inah kong kiu inah sisan tawh a bang penpen, tua sisan a bang penpen, puan a silh penpen hong kaikhia inah hong that uh hi. Tuni inah hih inah bang hiam cihleh, Jesu inah i u Jesu hi a, eimah hong hotkhiat theih nading lampi zongin sihna lo buang kihonkhia zo lo, mawhna thaman sihna ahih maninah amah in mawhna nei het lo hi mah taleh, a upan mawhna nei lo, a naupa puan, mawhna puante a silh bangin eima mawhna teng khempeuh i u Jesu in ama lutungah suan, kisuan inah ama lutungah kisuan in, i mawhna teng aman pua in singlamteh tungah eite tang dingin, a upa inah a naupa tang inah sihna a thuak banginah Jesu inah eima tang dinginah singlamteh tungah sihna a thuak hi. Jesu dikna puan, dena a upa inah ama i uniform a naupa silhsakin, ama i tokhom tutna a tutsak banginah Jesu i dikna teng khempeuh ei hong silhsakin, Jesu hoihna teng ei hoihna hong suaksakin, i mawhna teng pen tua hotkhiatna puanpi hong silhsakin, tua tawh i mawhna teng hong selsak, hong tuamsak inah hong honkhia Jesu hi. Tua ahih manin tua Jesu hong hotkhiatna tuni inah kei a ding taktak hi Jesu aw. Keima mawhna tang ding, keima mawhna pua in, kei sih tang ding taktakin a si na hihna tuni-in nangmah umin kong sang hi ci-in a thu ngen ding hi hang. Halleluiah. Tuni-in upna tawh na sana na sapna ka le Jesu in nang hong sang ding a, ka kiang pai mi khempeuh ka hawlkhia ngei kei ding ci hi. Tua Jesu in hong sang ding a, a Kha Siangtho tawh hong ciamteh ding a, i nuntakna Jesu in thu hong nei ding a, i nuntakna tua Jesu in hong makaih ding hi. Jesu hoihna pen ei hoihna hong suaksak in, ei hoih ta kei leng kicing het kei ta leng, ama hoihna ei hoihna hong suaksak in Pa kiangah maipha hong ngahsak hi. Tua ahih manin tuni-in i vekin ah tua Jesu sam ding hang a thu ngen khawm ding hi hang. I vekin dingto ni. Sia Kam Sen ni a la khat nong gen dih vua khat in. Huai Pasian khephung i zotna lim ngen a, hih teng mah tung ding thei ngeingai ni aw. Hih teng mah kiang ni Pasian khephung i zotna lim ding maw. Tha le sum lo mi tawpi. Tha le sum lo mi tawpi. Na dang bangmah man lopi. Na dang bangmah man lopi. Hotna cing ka zong ding hi. Hotna cing ka zong ding hi. Topa nangmah kong muang zo. Topa nangmah kong muang zo. Singlamteh tung si Singlamteh tung si tun lo. Na singlamteh kong bel zo. Na singlamteh kong bel zo. Hong hon nawn. Tun hong hon nawn. Nang kong lunggulhna sawt hi. Nang kong lunggulhna sawt hi. Ka gitloh sawt lua zo hi. Ka gitloh sawt lua zo hi. Jesu in damtak hong ci. Jesu in damtak hong ci. Na mawhna kong sawp ding hi. Na mawhna kong sawp ding hi. Topa nangmah kong muang hi. Singlamteh tung si tun lo. Singlamteh tung si tun lo. Na singlamteh kong bel zo. Na singlamteh kong bel zo. Hong hon nawn, tun hong hon nawn. Hong hon nawn. Tun hong hon nawn. Ka vekpi-in kong kipia ta. Ka vekpi-in kong kipia ta. Ka lawp ka hun ka neihsa. Ka lawp ka hun ka neihsa. Ka vekpi-in ka pum ka kha. Ka vekpi-in ka pum ka kha. Nang a ka hi khin nuam ta. Nang a ding ka hi khin nuam ta. Topa nangmah kong muang zo. Topa nangmah kong muang zo. Singlamteh tung si tun lo. Singlamteh tung si tun lo. Na singlamteh kong bel zo. Na singlamteh kong bel zo. Hong hon nawn. Hong hon nawn. Tun hong hon nawn. Na thuciamte ka muang hi. Na thuciamte ka muang hi. Na sipha tun ka phawk hi. Na sipha tun ka phawk hi. Ka lungsim ka niamkhiat hi. Ka lungsim ka niamkhiat hi. Nangmah tawh ka sikhawm hi. Nangmah tawh ka sikhawm hi. Topa nangmah kong muang zo. Topa nangmah kong muang zo. Singlamteh tung si tun lo. Singlamteh tung si tun lo. Na singlamteh kong bel zo. Na singlamteh kong bel zo. Hong hon nawn. Tun hong hon nawn. Ka vekpi-in kong kipia ta. Ka lawp ka hun ka neihsa. Ka hun ka neihsa. Ka vekpi-in ka pum ka kha. Ka vekpi-in ka pum ka kha. Nang a ka hi khin nuam ta. Hi khin nuam ta. Topa nangmah kong muang zo. Singlamteh tung si tun lo. Na singlamteh kong bel zo. Hong hon nawn. Tun hong hon nawn. Aw ni na tate adingin. Na tapa Jesu. Tapa Jesu. Nong piak manin ka lungdam uh hi. Nong piak manin ka lungdam uh hi. Jesu aw. Jesu aw. Komau mawhna teng. Komau mawhna teng. Nangman pua in. Nangman pua in. Keima sih tangin. Keima sih tangin. Singlamteh tungah. Singlamteh tungah. Sihna nong thuak manin. Sihna nong thuak manin. Ka lungdam hi. Ka lungdam hi. Keima sih tangin. Keima sih tangin. A si na hihna. A si na hihna. Tuni nangmah kong um uh hi. Tuni nangmah kong um uh hi. Jesu aw, ka Honpa le ka Topa dingin nangmah um in kong sang hi. Kong sang hi. Tuni a kipanin, tuni a kipanin, ka nuntakna, ka nuntakna, hong luah inla, hong luah inla, hong makaih inla, hong makaih inla, lam hong lak ta in. Lam hong lak ta in. Nangmah in, nangmah in, ka Gumpa, ka Gumpa, ka Topa taktak, ka Topa taktak, hong hi ta in. Hong hi ta in. Nangma deihna bangin, nangma deihna bangin, hong nungtasak ta in. Hong nungtasak ta in. Ka lungsim kongkhak ka hong hi. Ka lungsim kongkhak ka hong hi. Ka lungsim sungah, ka lungsim sungah, nangmah hong teng inla, nangmah hong teng inla, nangma deih bangin, nangma deih bangin, hong nungtasak ta in. Hong nungtasak ta in. Jesu minin, Jesu minin, kong ki-ap hi. Kong ki-ap hi. Topa Pasian aw. Topa Pasian aw. I vekpi in ah thu ngen khawm ni ei maw. Topa aw. Halleluiah. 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 Pasian, Pasian, na min thang ta hen, nong itna, nong hehpihna thu. Oh, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Jesu in damtak hong ci, na mawhna hong sawp ding hi. Topa nangmah kong muang zo, singlamteh tung si tu lo, na singlamteh kong bel zo. Hong hon aw, tun hong hon aw, a vekpi-in kong kipia ta, ka lawmpa hun ka neihsa, ka vekpi-in ka pum ka kha, nang a ka hi khin nuam ta. Topa nangmah kong muang zo, singlamteh tung si tu lo, na singlamteh kong bel zo. Hong hon aw, tun hong hon aw, a thu ciangte ka muang hi. Na sih phat tun ka phawk hi, ka lungsim ka niamkhiat hi. Nangmah tawh ka si khawm hi. Topa nangmah kong muang zo, Singlamteh tung si tu lo, na singlamteh kong pel zo. Hong hot nawn, tun hong hot nawn, na thuciam ka muang hi. Na sih phat un ka Nangmah honpa Topa ka bel ka hi. Nangmah ading nung ka bel ka hi. Oh, halleluiah, amen, Topa. Topa, nangmah kong muang zo. Singlamteh tung si tu lo, na singlamteh kong bel zo. Hong hot nawn, tun hong hot nawn, singlamteh kiang kong pai hi. Tha le sung no ding tawpi, na dang bangmah man lopi. Hotna cih ka zong ding hi. Topa, nangmah kong muang zo. Singlamteh tung si tu lo, na singlamteh kong bel zo. Tun hong hot nawn, nang kong lutna sawt hi. Ka gilo sawt lua zo hi. Jesu in damtak hong ci, na mawhna kong sawp ding hi. Topa, nangmah kong muang zo. Singlamteh tung si tu lo, na singlamteh kong bel zo. Tun hong hot nawn, nuntakna sawt hi. Nangmah nuntakna, nuntakna ka gilo sawt lua zo hi. Jesu in damtak hong ci, na mawhna kong sawp ding hi. Topa, nangmah kong muang zo. Singlamteh tung si tu lo, na singlamteh kong bel zo. Tun hong hot nawn, na vekpi a pui pia ta. Ka lawpna hun ka neihsa, ka vekpi ka pum ka tha, na tapa nuntakna nuam ta. Topa, nangmah kong muang zo. Singlamteh tung si tu lo, na singlamteh kong bel zo. Hong hot nawn, tun hong hot nawn, na thuciam te ka muang hi. Na thupha ka phawk hi. Ka lungsim ka khiat hi. Nangmah tawh ka si khawm hi. Topa, nangmah kong muang zo. Singlamteh tung si tu lo, na singlamteh kong bel zo. Hong hot nawn, tun hong hot nawn. Nang kong nuntakna lui te, nuntakna nuntakna thak tawh nungta ding nangmah hong sak. Kha Siangtho nangmah in nuntakna luah ding. Nangmah Honpa Topa nuntakna thak nuntakna a thak in nangmah Topa nang Araba ka Kha Siangtho nangmah nuntakna luah ding. Na deihna bang a nungta ding nangmah Topa nong piak. Oh Topa, tuni na tapa nuntakna nangmah nong luah. Kha Siangtho aw, nangmah nong luah in aw. Kha Siangtho aw, nangmah nong luah in aw. I lungtang hong luah in aw. Tuni nang a ding a lungsim kongkhakte hong kilei Topa. A beisa uh na ka thinlung na ka mawhnate uh na ka kongkhak lohnate hong maisak in aw. Oh, a lamdang takin na tapa nuntaknate nangmah nong luah ngiat a. Oh, a lamdang takin nangmah nong sisan ahi ka lung. Na deihna bangin nopna kimna. Nuntakna luite khempeuh nusia ngiat in. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Topa kiangah kiko zo ni Jesu. Calvary Cross sisan hong luangkhia. Beisa uh na, nangmah kong kawk nuntaknate hong maisak. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Nang a ding bekbek in hong nungtasak in la, lamdang. Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hi lai hi. Tua sisan hi. Aw sisan ahi ka lung nopna kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Ei mah utdan a om in i leng zel a. Amah i heisan lai a hon i pa. Na piansan na i om zo hong i lai lai. Topa in bang in a dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lung nopna kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte dingin a maw a hong luang a. I mawhna liammate a damsak ta. Aw mite dia hinna lui a hong luanna. A mawhte ding damna lui a hong i ta. Tua sisan ahi ka lung nopna kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross sisan hong luangkhia. A ding aw ka damna tua sisan hi. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hi lai hi. lamdang e, a honna. Tua sisan na hi ka lung Topa kipna. Tua sisan na hi ka kisap theihna pen. Calvary Cross sisan hong luangkhia. Oh, kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima ut dan a om in i len zel a, ama i heisan lai a hun i pa. Lampialsan a i om zong hong it lailai. Oh, Topa i bangin a dang a om lo e. Tua sisan na hi ka lung Topa kipna. Tua sisan na hi ka kisap theihna pen. Calvary Cross sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan na hi ka lung Topa kipna. Tua sisan na hi ka kisap theihna pen. Calvary Cross sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Aw mite dia hi na lu. I mawhna liammate a damsak ta. Aw mite dia hinna lui a hong luan ta. A dawnte ding damna tui a hon hi ta. Tua sisan na hi ka lung Topa kipna. Tua sisan na hi ka kisap theihna pen. Calvary Cross sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kong biak uh Topa Pasian. Amen. Nangma sisan hang bekin ah Topa kote in damna ka ngah uh a, nangma sisan hang bekin ah mawhmaina ka ngah manun ah ka nuam uh hi. Aw nong tatkhiatna na sisan manpha tunin kong pahtawi uh hi. Nangma sisan manpha kong beel uh hi. Pa aw, Adam pana ka luahsuk mawhna hi ta leh, aw ka piankhiat kei uh ciangin nisim ka mawhnate uh ta leh, mawhmaina nong piak nading tunin thu kong ngen uh hi. Tuni-in ah Topa, beisa hunin nangmah hong phawk nawn ung mah ta leh uh, tuni-in ah ka Topa Jesu aw, nangmah Honpa le Topa in ah hong sang ding a, lungsim khentatna nei na tate nuntakna thakin thupha hong pia ta in. Aw a luinate kikhel a thak a piang zo hi a cih mah bangin, Jesu aw, nangmah nuntaknate a thakin ah hong kalsuanpih ta in. Nuntakna lui, zongsatna lui, zongsatna hoih lo khempeuh Jesu minin ah ka piak ta uh hi. Jesu minin ah tuate khempeuh bei ta hen. Aw nangma deihna bang mi thak ngeina nuntakna thakah nong kalsuanpih nadingin ah thu kong ngetsak uh hi. Pa aw, na tate in ah na deihna bangin zong nungta zo pah lo hi. Kicing lo hi ung Topa. Ka nuntakna uh zong hoih pah zo lo ding hi. Nangmah mah in hong puah hong zun ngiat dingin na khut ah kong ki-ap uh hi. Aw ka nuntakna uh, Ka pianthakna uh mite muh theih dingin ka nuntakna mahmah uh nong khelsak nading thu kong ngen uh hi. A gilo mite tungah lungduaina hong tung ta hen. Kha Siangtho in lungduaisak ngiat ta in. Aw, guihtheih khamtheih sungah kidia amah leng tuate khempeuh, aw, Kha Siangtho aw, nangman zawhpih ngiat inla, a thak nuntakna gimnamtui thak tawh nangman hong nungtasak ta in. Aw Topa, nangma thu le late don loin, phawk loin a om na tate nuntakna, nangma thu sung nuamsa, nangma sungah lungdam ngiat dingin Kha Siangtho in na tanote nuntakna nong puah ngiat leh thathak nong got ngiat nading na thu kong ngetsak uh hi. Tuni nangma nong gupkhiatna thu ka gennate uh a pat pan a tawp dong nuamtak nong zawhpih manin ka nuam uh hi. Genkhelh hawmkhelh ahih leh nangman hong maisak ta in. Kideihsak lua ka genkhelh uh om leh zong maisak ta in. Minthanna pahtawina nangmah kong pia uh hi. Nangman ka neih lai hun khempeuhte uh zong hong makaih a, thupha nong piak ding utin Jesu minin ah lungdam ko in thu ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Le, ko bu le lungdam ni. Zaksak na bom tuan kei maw sia? Om bat kei mete. I lawmte tawh la kituak nai lo i te maw? Kimawl hun hi ven. I hun. Tuni i kimawl ciang kimawl khawm ngeingai ding, an nengna ah i vekpi a kimawl khawm ding maw, din ciang kimawl ding ciang maw? Hei, bangci na tel thei na leh. Aw, lungdam e. Thei tak te.